Haˍleˍluˇyaˬ, Haˍleˍluˇyaˬ. Yaꞈ puiˉ haˉ awˬ hk'e leh, ha pa hiˉ nyi shiˉ nyi mvuhˇ hpeuꞈ ve yaˇ awˬ hk'aw lo chi hk'awꞈ teˇ pawˆ Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh ngaˬ hui teˇ geh Liꞈ hpu htaꞈ g'aw ve awˬ hk'aw lo henˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ le. Yeˍsuˆ k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh, hk'aˬ hk'e ve le k'oˆ ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. Liꞈ hpu teˇ tawn htaꞈ g'aw shaˍ. Iˉsaˍyaˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 9 maˬ, ka naˉ 6 maˬ htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh g'aw. Ngaˬ hui awˬ pon yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ paw la peuˬ. Yaˇ paˍ teˇ g'aˇ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ taˍ peuˬ. Yawˇ lehˬ ngaˬ hui htaꞈ uˉ peunˍ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Hpehꞈ la tuˬ yoˬ. Yawˇ ve awˬ meh lehˬ, cuˇ yiˍ cawˬ ve ga laˇ shehˍ hpaˇ, kanˇ paˆ uiˍ ve G'uiˬsha, co co taiˍ taiˍ teꞈ chehˇ ve Awˬ pa, gawˬ lehꞈ ve Jawˇmawˇ tehꞈ k'oˆ tuˬ yoˬ. Yawˇ ve kanˇ paˆ shaˍ te shaˍ uiˍ la leh, yawˇ ve mvuhˇmiˬ lehˬ hk'aˬ htaˆ kaꞈ gawˬ leh cawˬ tuˬ yoˬ. Haˍleˍluˇyaˬ. Awˬ bon jaˇ teˇ geh bon lawˬ. Paw la peuˬ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ puiˉ haˉ daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ, nawˬ paw la tuˬ ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh a sho-eˬ htaˇ ve, nawˬ ve prophet teˇ hpaˍ htaꞈ k'oˆ piˇ taˍ ve hk'a shuˍ, teˇ hk'awꞈ teˇ pawˆ paw la ve awˬ yanˇ htaꞈ ngaˬ hui g'a k'awꞈ te ve awˬ yanˇ gaˬ la peuˬ ve yoˬ. Chi hk'awꞈ teˇ pawˆ kaꞈ nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yeˍsuˆ nawˬ paw la ve lehˬ, ngaˬ hui miˬguiˬ chaw yaˇ awˬ pon dawˇ law kuiˬ cawˬ ve hk'e, ngaˬ hui venˇbaˆ awˬ hk'aw lo k'a suh chehˇ ve htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ peuˬ ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh, teˇ caˉ peuˬ teˇ caˉ, teˇ hk'awꞈ peuˬ teˇ hk'awꞈ ngaˬ hui g'a k'oˆ la chehˇ ve awˬ pon kaꞈ, maˇ piˍ maˇ pehˆ leh hk'aˬ htaˆ kaꞈ awˬ suhˉ hk'e le, hk'aˬ htaˆ kaꞈ nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui henˇ yuˬ na yuˬ tcuhˉ taˍ ve awˬ yanˇ hpehꞈ chehˇ ve pa taw, nawˬ ve tawˇ hkawˇ lehˬ awˬ piˍ maˇ cawˬ, hk'a peu-eˬ kaꞈ awˬ suhˉ ceh tiˉ hpehꞈ chehˇ ve pa taw awˬ bon uiˍ jaˇ. Yaꞈ puiˉ cawˬ kaˬ lo hk'a na chehˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le htawˇ, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu ve kanˇ paˆ awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ na g'a tuˬ awˬ pon k'awꞈ caˉ leh awˬ bon naꞈ laˇ-oˆ. Awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ peu leh bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. A menˬ. Cawˬ kaꞈ teˇ hk'aˇ lo Iˉsaˍyaˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 9 maˬ, ka naˉ 6 maˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ma ve Liꞈ hpu leh Laˇ huˍ ve htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ hk'aw lo a ciˉ peu daꞈ kuiˬ cawˬ ve yoˬ le. Laˇ huˍ ve a sheh htaˇ ngaˬ g'aw k'ai poˬ leh a ciˉ maˇ biˇ daꞈ ve htaꞈ g'a mawˬ le. Yaꞈ hk'aˇ, ma ve teˇ ma ve htaꞈ k'awꞈ g'aw leh, Laˇ huˍ ve htaꞈ tcuhˉ kuiˬ k'awꞈ yuˬ tawˆ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ hkui teˇ geh dawˇ nyi gaˇ ve yoˬ le. Ma ve k'o chi hk'e k'oˆ ve, အကြောင်းမူကား ငါတို့အဘို့ သူငယ်ကို ဘွားမည်။ Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui awˬ pon yaˇ paˍ yaˇ ehˉ paw la peuˬ ce. ငါတို့အား သားကို သနားတော်မူ၏။ Ngaˬ hui htaꞈ yaˇ paˍ oˇ ve haꞈ k'aˉ laˇ peuˬ. ထိုသူသည် oˇ ve hpaˇ lehˬ, အုပ်စိုးခြင်း uˉ peunˍ shehˍ hpaˇ, အာဏာစက် ရှိလိမ့်မည်။ Uˉ peunˍ shehˍ hpaˇ, kanˇ paˆ cawˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ tuˬ yoˬ. နာမတော်မူကား yawˇ ve awˬ meh lehˬ, a awˬ bawehˬ, a lawꞈ lawꞈ ve, တိုင်ပင်ဘက် k'oˆ ve chaw jehˬ daꞈ shehˍ hpaˇ, jehˬ daꞈ g'a ve တိုင်ပင်ဘက်, တန်ခိုးကြီးသော ဘုရားသခင်, kanˇ paˆ uiˍ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha, ထာဝရအဘ co co taiˍ taiˍ Awˬ pa, ငြိမ်သက်ခြင်းအရှင်ဟု ခေါ်ဝေါ်သမုတ်ခြင်းကို ခံတော်မူလိမ့်မည်။ Gawˬ lehˬ ve awˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve htaꞈ, gawˬ lehˬ ve awˬ shehˍ hpaˇ tehꞈ g'a k'oˆ tuˬ yoˬ ce. Chi pa taw leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve awˬ lawn chi ve htaꞈ dawˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, maˇ paw la sheˍ ve Iˉsaˍyaˆ te leh suhˍ ha hk'awꞈ awˬ kaˬ lo Yeˍsuˆ chi paw la laˇ k'o, aˬ htoꞈ ma ve hpehꞈ ve le k'o, yaˇ paˍ ehˉ chi awˬ hk'e leh, yaˇ paˍ ehˉ chi ngaˬ hui htaꞈ haꞈ k'aˉ laˇ ve, yaˇ paˍ ehˉ chi awˬ hk'e leh, kanˇ paˆ uiˍ ve G'uiˬsha ce ve neˇ paˍ le. Kanˇ paˆ uiˍ ve G'uiˬsha, jehˬ daꞈ shehˍ hpaˇ, maˇ k'oˆ, a awˬ bawehˬ, a lawꞈ lawꞈ ve awˬ shehˍ hpaˇ. Chi htaꞈ pa taw leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve teˇ yanˇ htaˇ, a lawꞈ lawꞈ ve kanˉ teˇ hpaˍ hk'a biˇ te tawˆ taˉ peuˬ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, aˬ htoꞈ ma ve a lawꞈ lawꞈ cawˬ ve le. Saˍtanˍ ve chaw kaꞈ k'awꞈ teꞈ tu la piˇ g'a ve, hawˉ hk'aˆ paˍ chaw mawˇ teˇ 5000 g'aˇ ve htaꞈ hkawnˍ monˇ ngaˇ diˬ leh ngaˇ nyiˇ hkeh hk'a bvuhˆ caˍ piˇ g'a ve, hkiˬ tuꞈ paˍ htaꞈ gu naiˬ g'a ve, mehˆ cuˉ paˍ htaꞈ mehˆ mawˬ tcuh laˇ g'a ve, chi hk'e a lawꞈ lawꞈ ve awˬ shehˍ hpaˇ, a awˬ bawehˬ k'oˆ ve a lawꞈ lawꞈ ve te g'a ve awˬ shehˍ hpaˇ, တိုင်ပင်ဘက် jehˬ daꞈ g'a ve, yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ naˉ hui bon lawˬ ve awˬ hk'aw lo jehˬ daꞈ g'a ve, တန်ခိုးကြီးသော ဘုရားသခင်, kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha, dawˇ nyi le. Paw la tuˬ ve yaˇ ehˉ chi ve awˬ hk'e kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha Htaˍraˆ baˆ, co co taiˍ taiˍ Awˬ pa, nyi tehˆ cheˆ a sheˍ huˆ hk'aw g'awˬ taˍ mawˇ liˇ miˬ gawˬ lehˬ ve awˬ shehˍ hpaˇ tehꞈ k'oˆ tuˬ yoˬ. Chi pa taw leh, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˆ uiˍ ve 14 maˬ ka naˆ 27 maˬ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ k'oˆ ve, Gawˬ daꞈ ve teˇ ceuˬ ngaˬ nawˬ hui htaꞈ teh taˉ laˇ tuˬ yoˬ. Iˉsaˍyaˆ liꞈ awˬ hk'aw lo 700 hk'awꞈ htaˇ k'oˆ tawˆ a ve chi awˬ hk'e leh, Yeˍsuˆ paw la ve awˬ yanˇ htaˇ, AD nyi awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ hk'awꞈ htaˇ, awˬ hk'aw Yeˍsuˆ paw la ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh, 700 hk'awꞈ gaˬ la htaˇ Yeˍsuˆ paw la ve yoˬ. Chi pa taw leh, Yeˍsuˆ k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh, aˉ nyi yaꞈ nyi ehˍ paw la ve G'uiˬsha maˇ heˆ. Awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha hpehꞈ ve, awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha hpehꞈ ve pa taw leh, yawˇ chi awˬ maˇ paw la sheˍ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha awˬ to laˬ tuˬ ve k'oˆ leh awˬ hk'e, hk'a dehꞈ Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ maˍ laˇ ve pa taw leh, yaꞈ nyi miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo chiˇ nyi nyi awˬ viˉ naˇ paˍ, G'uiˬsha tehꞈ k'oˆ leh shu k'oˆ ve kuˬ chehˇ ve G'uiˬsha pehˇ jaˇ miˬguiˬ hk'oˆ a. Hk'e k'o, shu kaꞈ G'uiˬsha k'o nehˉ kaꞈ G'uiˬsha, shu kaꞈ G'uiˬsha k'o nehˉ kaꞈ G'uiˬsha tiˉ k'oˆ ve chaw, nehˉ ve G'uiˬsha chi aˬ htoꞈ ma meh le. Maˇ paw la sheˍ htaˇ kaꞈ Yeˍsuˆ tehꞈ meh taˍ ve. Hk'e k'o Yeˍsuˆ chi awˬ hk'e leh G'uiˬsha maˇ heˆ laˇ. G'uiˬsha awˬ to pui paw la ve k'oˆ a ve le. G'uiˬsha awˬ to pui. Hk'e k'o G'uiˬsha awˬ to pui yaꞈ la ve, chaw yaˇ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve k'oˆ ve chaw, Iˉsaˍyaˆ liꞈ ka naˆ uiˍ ve 35 maˬ, ka naˆ 4 maˬ awˬ hk'aw lo, awˬ lawn k'o, G'uiˬsha lehˬ nawˬ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ leh, nawˬ ve canˇ paˍ teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ te hk'awꞈ piˇ tuˬ laˬ chehˇ taˍ peuˬ ve yoˬ. Laˇ huˍ hkawˇ k'o chi hk'e ceh k'oˆ ve, maˇ hkawˇ k'o chi hk'e maˇ awˬ viˉ nyi paˍ-oˬ, ဘုရားသခင် ကိုယ်တော်တိုင် ကြွလာ၍ ကယ်တင်တော်မူလိမ့်မည်။ G'uiˬsha awˬ to pui yaꞈ la leh htaiˍ hk'awꞈ laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve mehˍ laˇ. G'uiˬsha awˬ to pui yaꞈ la leh htaiˍ hk'awꞈ laˇ tuˬ ve. Hk'e k'o, choˬ kaˬ lo Iˉsaˍyaˆ liꞈ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha awˬ to pui yaꞈ la htaˇ k'o, aˬ htoꞈ ma g'a mawˬ le ka naˆ 5 maˬ nyi nyi. Mehˆ cuˉ ve chaw teˇ hpaˍ mehˆ k'awꞈ mawˬ la leh, hkui luˬ paˍ teˇ hpaˍ htawˇ k'awꞈ daꞈ la leh k'aˬ hk'e tuˬ yoˬ. Naˍ pawˇ pawˇ ve chaw hui htawˇ k'awꞈ kaˇ puiˉ la tuˬ yoˬ. Nyi, maˇ paw la sheˍ 700 hk'awꞈ htaˇ bvuhꞈ ve htaiˍ hk'awꞈ paˍ laˬ k'o, G'uiˬsha chi awˬ to laˬ k'o, yawˇ htaiˍ hk'awꞈ ve tuˬ ve laˬ laˇ k'o, mehˆ cuˉ ve chaw kaꞈ mehˆ mawˬ la leh, naˍ pawˇ pawˇ ve chaw hkui luˬ paˍ teˇ hpaˍ, tawˇ maˇ yaw puiˉ ve k'aˍ ve chaw teˇ hpaˍ tawˇ k'awꞈ yaw puiˉ la tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o, awˬ lonˉ paˆ k'awꞈ nyi nyi, ka naˆ 8 maˬ, oˇ kaˬ lo daꞈ kehˬ ve yaꞈ k'aw tehꞈ k'oˆ ve, yaꞈ k'aw teˇ caˆ cawˬ la tuˬ yoˬ. Yaꞈ k'aw teˇ caˆ cawˬ la tuˬ ve ceˇ, daꞈ kehˬ ve yaꞈ k'aw. Hk'e k'o, daꞈ kehˬ ve yaꞈ k'aw chi a shu htaꞈ k'oˆ ve le. Yeˍsuˆ k'oˆ ve, Ngaˬ lehˬ yaꞈ k'aw hpehꞈ ve yoˬ. Hteˇ ve cawˇ ve teˇ ceuˬ kaꞈ, a shaꞈ teꞈ ve teˇ ceuˬ kaꞈ ngaˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, awˬ hawˉ paˇ lo teˇ pawˆ k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ htaꞈ maˇ cuˇ k'o chaw teˇ g'aˇ k'awꞈ Awˬ pa geh gaˬ maˇ hpehꞈ. Yeˍsuˆ chi hk'e k'oˆ ve le. Awˬ hawˉ paˇ lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Yoˇhanˬ liꞈ 14 ka naˆ 8 maˬ k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Awˬ pa ngaˬ htaꞈ mawˬ k'o, Awˬ pa htaꞈ mawˬ peuˬ. Awˬ pa maˍ laˇ-oˆ tehꞈ aˬ htoꞈ ma k'oˆ tuˬ cawˬ le. Yaꞈ sheh Iˉsaˍyaˆ liꞈ ka naˆ uiˍ ve 9 maˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ le. Yaˇ paˍ ehˉ chi hpaˇ paw la ve chi awˬ hk'e leh, ngaˬ hui htaꞈ ha k'aˉ laˇ peuˬ. Yawˇ lehˬ ngaˬ hui htaꞈ uˉ peunˍ shehˍ hpaˇ hpehꞈ la peuˬ. Lehˬ yawˇ ve awˬ meh lehˬ, kanˇ paˆ uiˍ ve awˬ meh, yawˇ ve awˬ meh lehˬ aˉ lawꞈ lawꞈ ve awˬ meh, yawˇ ve awˬ meh lehˬ cuˇ yiˍ cawˬ ve k'oˆ a law ma hkawˇ k'o, Laˇ huˍ hkawˇ k'o, yawˇ ve awˬ meh lehˬ aˉ lawꞈ lawꞈ ve awˬ meh, kanˇ paˆ uiˍ ve G'uiˬsha, co co taiˍ taiˍ Awˬ pa. Chi htaꞈ pa taw leh, co co taiˍ taiˍ Awˬ pa k'oˆ ve chi maˇ paw la sheˍ htaˇ kaꞈ, Yeˍsuˆ yawˇ awˬ to chi co co taiˍ taiˍ Awˬ pa k'oˆ ve, Iˉsaˍyaˆ liꞈ awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Liꞈ hpu awˬ suhˉ awˬ hk'aw lo k'awꞈ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ htaꞈ mawˬ k'o Awˬ pa htaꞈ mawˬ peuˬ k'oˆ ve chi, awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ ve Awˬ pa leh Yeˍsuˆ teˇ g'aˇ tiˉ ve yoˬ k'oˆ ve chi, Liꞈ hpu chi ve nyiˇ maˬ htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, chi hk'e le g'a mawˬ ve yoˬ tehꞈ awˬ viˉ awˬ nyi htaꞈ chi hk'e shiˍ laˇ ve yoˬ. Hk'e k'o, G'uiˬsha maˇ heˆ k'o, chaw teˇ g'aˇ htaꞈ kaꞈ oˉ k'oˍ maˇ g'a pui k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh, Iˉsaˍreˍlaˆ ve chaw le, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ yaꞈ nyi hk'a gaˬ yonˍ chehˇ ve chi, G'uiˬsha teˇ g'aˇ maˇ heˆ k'o, oˉ k'oˍ pui tuˬ a hkawnˍ maˇ cawˬ ve. Hk'e k'o, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ tawˆ la htaˇ, yaˇ paˍ ehˉ htaꞈ g'a mawˬ leh, yawˇ hui boˆ sheˍ leh yaˇ paˍ ehˉ htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve yoˬ. Aˬ ma pa taw leh yaˇ paˍ ehˉ htaꞈ oˉ k'oˍ g'a pui ve le. G'uiˬsha maˇ heˆ k'o oˉ k'oˍ pui tuˬ ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ a hkawnˍ maˇ piˇ. Chi pa taw leh, yaˇ paˍ ehˉ chi paw la ve ceh kaꞈ, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ oˉ k'oˍ pui ve k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh, G'uiˬsha hpehꞈ ve htaꞈ pa taw leh, oˉ k'oˍ g'a pui ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ, yaꞈ nyi ngaˬ hui hk'a dehꞈ na g'a tuˬ ve a yeˆ uiˍ ve yoˬ le. Hk'e te leh awˬ viˉ teˇ hpaˍ, Liꞈ hpu awˬ suhˉ awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ k'awꞈ k'oˆ a yoˬ le. Hkawˉ hkanˇ Heˍluˆ ve awˬ co-e htaˇ, Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ Behˍlehˍhehnˍ venˇ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ paw la ve yoˬ. Oˇ htaˇ cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ lo tu la leh, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ lo gaˬ la ve yoˬ. Yawˇ hui k'oˆ ve, Paw la peuˬ ve Yuˇdaꞈ ve hkawˉ hkanˇ hk'aˬ lo le? Awˬ lawn k'o, mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ lo yawˇ ve meuꞈ keu shiˍ htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ leh, yawˇ htaꞈ oˉ k'oˍ pui tuˬ awˬ ngaˬ hui laˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Cuˇ yiˍ cawˬ paˍ k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh, Baˍbuˍlonˍ mvuhˇmiˬ, chi teˇ hkui g'a k'oˆ k'o, Eˍlaˆ mvuhˇmiˬ, Eˍlaˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve cuˇ yiˍ cawˬ paˍ chi teˇ hpaˍ, meuꞈ keu shiˍ tawˆ la ve htaꞈ nyi leh, Meˍsiˉyaꞈ tawˆ la ve, Yuˇdaꞈ ve hkawˉ hkanˇ paw la ve k'oˆ ve chi ve htaꞈ, meuꞈ keu shiˍ htaꞈ nyi leh, tcuhˉ kuiˬ htaꞈ shiˍ g'a ve yoˬ ce. Hk'e te leh awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, Yeˍsuˆ paw la htaˇ ve meuꞈ keu shiˍ chi awˬ hk'e leh, chi beuꞈ ngaˬ hui dawˇ a nyi k'o, mvuhˇ naw ma hk'oˆ meuꞈ keu shiˍ cawˬ kuiˬ teˇ hk'aˇ awˬ te leh meuꞈ keu shiˍ laˬ leh k'ai k'ai laˬ laˬ te law k'o, le, nuˇ awˬ hk'e mvuh mvuh chehˇ law k'o, ngaˬ ma miˬguiˬ yaꞈ guˬ awˬ k'ai htaˇ, yaꞈ guˬ te leh mvuhˇ naw ma chiˇ nyi piˇ a ve yoˬ. Meuꞈ keu g'aˇ yehˇ chehˇ k'oˆ ve ngaˬ awˬ hk'oˆ cawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ taˇ chi leuˉ lo k'awꞈ gaˬ la leh k'awꞈ nyi k'aꞈ cuˬ ngaˬ awˬ hk'oˆ cawˬ laˇ ve. Ngaˬ htaiˇ miˬguiˬ ceˇ maˬ lo k'awꞈ gaˬ leh k'awꞈ nyi k'aꞈ ngaˬ awˬ hk'oˆ ceh cawˬ laˇ ve. Awˬ lawn k'o, mvuh jaˇ ve pa taw leh miˬguiˬ hk'oˆ hk'aˬ ma k'ai kaꞈ ngaˬ awˬ hk'oˆ lo ceh cawˬ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Oˇ hk'e law k'o, mvuhˇ naw ma meuꞈ keu shiˍ awˬ kaˬ lo meuꞈ keu shiˍ k'ai law k'o, Yeˍsuˆ ehˉ paw teh taˍ kuiˬ lo mawˬ tuˬ awˬ hk'aˇ maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ, cuˬ awˬ oˉ k'oˍ hk'oˆ awˬ maˇ mvuh kuiˬ awˬ teˇ hk'aˇ awˬ te leh, meuꞈ keu shiˍ oˇ ve htaꞈ g'aꞈ nyi k'ai htaˇ, meuꞈ keu shiˍ jehˇ laˇ ve pa taw leh, aˉ hk'aw lo loꞈ e leh, Maˍriˆ leh yaˇ paˍ ehˉ leh Yoˇsehꞈ htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Cuˇ yiˍ cawˬ paˍ ve chi, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ maˇ mawˬ ve. Hk'e k'o, chi teˇ hk'aˇ lo meuꞈ keu shiˍ oˇ ve teˇ maˬ htaꞈ yaꞈ nyi ngaˬ hui k'awꞈ shawˍ nyi leh, aˬ suhˉ nyi October ha pa 7 nyi htaˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'e leh meuꞈ keu shiˍ oˇ ve k'awꞈ tawˆ la-oˬ ve na paˍ. Meuꞈ keu shiˍ oˇ ve chi awˬ hk'e leh, awˬ diˬ hk'e le k'ai ve law, awˇ ceˬ k'ai ve law, awˇ ceˬ awˬ hawˉ meuꞈ keu shiˍ tawˆ la ve, nyi nyi nawˇ nawˇ nyi nyi nawˇ nawˇ hk'a biˇ tawˆ la ve law. Hk'e k'o, meuꞈ keu shiˍ oˇ ve chi aˬ htoꞈ ma ve le k'oˆ k'o, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ Yeˍsaˍceˍlaˆ liꞈ ka naˉ ve 1 maˬ awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, tawˬ lawꞈ k'oˉ hoˆ beh taˍ ve, gaˉ yaw keu taˍ ve, hk'aˬ hpawˇ k'ai kaꞈ, hk'awꞈ nawˉ maˇ hpfuhˆ ve hk'aˬ hpawˇ k'ai kaꞈ k'ai g'a ve, oˇ ve meuꞈ keu shiˍ oˇ ve hkeˍruˇbenˍ, hkeˍruˇbenˍ oˇ ve meuꞈ keu shiˍ mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ. Chi pa taw leh, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ htaꞈ mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ shiˍ k'ai ve k'oˆ ve chi awˬ hk'e hk'a tawˍ lehˆ g'a mawˬ ve yoˬ le. Hk'e te leh, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ ceh maˇ heˆ k'o, aˬ htoꞈ ma pa taw leh meuꞈ keu shiˍ awˬ hk'aˇ suh maˇ g'a k'ai ve le. Aˬ ma pa taw leh awˬ kaˍ awˬ nu ve chaw maˇ shiˍ ve le. Chi pa taw leh, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'aˬ hk'e ve htaꞈ k'oˆ ve le k'oˆ ve k'o, yaꞈ nyi awˬ leh meuˇ ve awˬ nyi awˬ haˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ lehˬ a shu le. Cuˇ yiˍ cawˬ paˍ lehˬ, awˬ tehˬ awˬ na Yeˍsuˆ htaꞈ yonˍ leh Yeˍsuˆ htaꞈ g'a ve chaw lehˬ, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ hpehꞈ ve yoˬ. Daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu htaꞈ haꞈ yuˬ leh g'a ve chaw lehˬ, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve teˇ caˉ a mvuh teˇ hkui, hk'aˬ hk'e te leh cuˇ yiˍ cawˬ paˍ k'o a shu htaꞈ g'a mawˬ tuˬ le k'oˆ ve htaꞈ k'awꞈ caˉ leh a mvuh teˇ hkui lehˬ k'awꞈ k'oˆ a le. Cuˇ yiˍ cawˬ ve awˬ lawn htaꞈ Maꞈhtehˍ 25 htaꞈ k'awꞈ caˉ daꞈ leh a mvuh teˇ hkui htaˇ k'awꞈ k'oˆ a. Oˇ ve cuˇ yiˍ cawˬ ve hk'aˬ hk'e ve cuˇ yiˍ cawˬ ve k'oˆ ve naˍ, oˇ ve htaꞈ shiˍ tuˬ awˬ pon k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Hk'e te leh chi teˇ hkui awˬ hk'e leh, Iˉsaˍreˍlaˆ ve, Yuˇdaꞈ ve chaw ceuˬ ve laˍzaˍvaˍ, taˍ maiˇ, a poˍ k'o a poˍ hk'e le ve, Yeˍsuˆ ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh, Maˍriˆ Yoˇsehꞈ ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh, Liꞈ hpu awˬ hk'aw teˇ k'o maˇ k'oˆ taˍ mehˍ le awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ awˬ hk'e leh, Iˉsaˍreˍlaˆ ve Yuˇdaꞈ ve laˍzaˍvaˍ awˬ liˇ awˬ hk'aˇ oˇ ve chaw teˇ g'aˇ ngaˬ htaꞈ k'oˆ maˍ laˇ jaw ve htaꞈ pa taw leh, awˬ lawn oˇ ve htaꞈ g'a shiˍ leh awˬ hk'e, yaꞈ puiˉ haˉ awˬ hk'e leh, a poˍ k'oˆ kaꞈ a poˍ hk'e le ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh, Maˍriˆ leh Yoˇsehꞈ leh Yeˍsuˆ ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh, teˇ hkui awˬ lawn a ciˉ k'oˆ gaˇ ve yoˬ le. Teˇ pawˆ lehˬ, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ chi awˬ hk'e leh, Yuˇdaꞈ ve hkawˉ hkanˇ paw la ve k'oˆ ve htaꞈ pa taw leh, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ hkunˉ hawˉ hkanˇ jawˇmawˇ Heˍroˆ ve yehˬ awˬ hk'aw lo paw la ve tehꞈ dawˇ leh, jawˇmawˇ Heˍroˆ ve yehˬ awˬ hk'aw lo loꞈ e ve yoˬ. Loꞈ-e ve teˇ yanˇ htaˇ Yuˇdaꞈ ve hkawˇ hk'aˇ paw la ve hk'aˬ lo le tehꞈ na nyi piˇ htaˇ, Yuˇdaꞈ ve hkawˇ hk'aˇ paw la ve k'oˆ piˇ-a ve ceh tiˉ, jawˇmawˇ Heˍluˆ leh Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ yaˇ hk'a peu-eˬ dawˇ haˍ ve yoˬ ceˇ. Awˬ lawn k'o, jawˇmawˇ te chehˇ ve htaꞈ yuˬ ce leh, Yuˇdaꞈ ve jawˇmawˇ hkawˇ hk'aˇ k'awꞈ te tuˬ ve k'oˆ ve htaꞈ pa taw leh, jawˇmawˇ Heˍluˆ kaꞈ le, nyi ma kaꞈ shoꞈ shaꞈ leh dawˇ haˍ ve yoˬ. Venˇ yaˇ hk'a peu-eˬ kaꞈ dawˇ haˍ ve tehꞈ k'oˆ ve mehˍ le Liꞈ hpu hk'aw. Hk'e te leh oˇ kaˬ lo awˬ hoˉ awˬ naˬ teˇ hpaˍ htaꞈ kuˬ leh na nyi ve, Hkriꞈ hk'aˬ lo paw la tuˬ le tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, Behˍlehˍhehnˍ venˇ-oˬ, k'oˆ ve Laˍmaˆ venˇ-oˬ, nawˬ lehˬ i ve venˇ maˇ heˆ, nawˬ awˬ hk'aw lo jawˇmawˇ teˇ g'aˇ tawˆ la tuˬ yoˬ tehꞈ k'awꞈ k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Behˍlehˍhehnˍ venˇ awˬ hk'aw lo, Daˍviˆ ve venˇ awˬ hk'aw lo paw la tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve awˬ lawn htaꞈ g'a shiˍ ve. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ hk'e te shiˍ peuˬ leh, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ htaꞈ hkawˇ hkawˇ Heˍluˆ kuˬ leh, g'aˆ hpfuh kaꞈ teˇ maˬ dawˆ leh, awˬ chi hk'a dehꞈ te tawˆ keu leh, awˬ diˬ awˬ diˬ te tawˆ keu leh, g'aˆ hpfuh kaꞈ teˇ maˬ dawˆ leh cuˇ yiˍ cawˬ paˍ htaꞈ caˍ piˇ tuˬ ve, meuꞈ keu shiˍ tawˆ la ve k'awꞈ nyi ve, tawˆ la leh nyi sheˍ leh, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ htaꞈ caˍ piˇ leh, oˇ lo Meˍsiˉyaꞈ Yeˍsuˆ paw la kuiˬ maˇ g'a k'ai tuˬ, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ htaꞈ jawˇmawˇ Heˍluˆ tiˇ pehˍ-a tehꞈ te ve. Oˇ ve teˇ haˉ htaˇ, oˇ hk'e te leh jawˇmawˇ Heˍluˆ maˇ g'a tiˇ pehˍ sheˍ awˬ caˍ piˇ chehˇ htaˇ, hk'e k'o yaꞈ nyi ngaˬ hui mvuhˇmiˬ ve กฎหมาย uˉ peˍ teꞈ kaꞈ, chaw teˇ g'aˇ htaꞈ te daꞈ piˇ ve, k'awꞈ peꞈ hpehꞈ niˉ pehˍ piˇ leh coˇ meˆ piˇ ve k'oˆ htaˇ gaˬ k'o, yawˇ hk'a caˇ gaˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ caˇ tcuh leh hk'a bvuhˆ-ehˍ k'oˆ leh awˬ hk'e, hk'a bvuhˆ-ehˍ caˇ peuˬ leh yawˇ tawˇ yaw gaˇ ve hk'e yaw tcuh-a tehꞈ k'awꞈ peꞈ hpehꞈ niˉ pehˍ ve awˬ liˇ cawˬ ve yoˬ le mvuhˇmiˬ hk'oˆ. Oˇ hk'e ve, venˇbaˆ uiˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ oˇ hk'e te tuˬ a hkaw-anˬ cawˬ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ-eˬ, jawˇmawˇ Heˍluˆ kaꞈ awˬ chiˇ hk'a dehꞈ te leh caˇ peuˬ-a laˇ k'o, dawˆ pehˍ leh dawˆ faˉ piˇ-a te-a ve, nyi ma hk'aw oˇ hk'e te dawˇ-a ve. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ moˍ cuˇ yiˍ cawˬ paˍ chi ve g'aˆ shaˍ oˇ ve htaꞈ maˇ g'a caˇ sheˍ htaˇ, g'aˆ shaˍ tawˆ caˇ ve chi ve le. Teˇ maˬ peuˬ teˇ maˬ k'awꞈ pawˆ tawˆ la pawˆ tawˆ la leh, oˉ k'oˍ leh hkui sheh mehˍ hk'a peu-eˬ te leh, awˬ gu k'uˉ awˬ mvuh hk'a peu-eˬ nawꞈ sheˍ leh, g'aˆ teˇ hkeh hk'a shuˍ hpehꞈ la leh, k'awꞈ taˇ nehˆ k'oˆ leh kuˬ laˇ ve yoˬ ceˇ. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, jawˇmawˇ Heˍluˆ kaꞈ dawˇ maˇ tawˆ-oˬ. Dawˇ maˇ tawˆ ve htaꞈ pa taw leh hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ le, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ htaꞈ, Nawˬ hui k'ai leh yaˇ paˍ ehˉ htaꞈ ca mvuh ca nyi mawˬ-aˆ. Oˉ k'oˍ pui-aˉ leh k'awꞈ la k'o, ngaˬ htaꞈ kaꞈ k'awꞈ k'oˆ la, ngaˬ kaꞈ yaˇ paˍ ehˉ htaꞈ hkawˇ hkanˇ awˬ suhˉ htaꞈ oˉ k'oˍ ca pui tehꞈ k'oˆ leh heˍ piˇ ve yoˬ le. Teˇ pawˆ lehˬ, chi ve hkawˇ hkanˇ Heˍluˆ chehˇ ve awˬ ti leh, Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ Behˍlehˍhehnˍ venˇ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ paw la kuiˬ ve awˬ ti chi ve awˬ hk'e leh, hkawꞈ laiˉ tiˉ vuiˇ ve hkawꞈ laiˉ. Aˬ htoꞈ ma ve hkawꞈ laiˉ pa taw vuiˇ ve le. Naˍ baꞈ hkawꞈ chi awˬ hk'e leh, chaw yaˇ ve naˍ baꞈ kaꞈ hpehꞈ leh, neˇ haiˬ ve naˍ baꞈ kaꞈ hpehꞈ ve. Hk'e pa taw leh hkawꞈ laiˉ vuiˇ ve htawˇ jawˇmawˇ Heˍluˆ maˇ ca nyi. Cuˇ yiˍ cawˬ paˍ k'ai leh, meuꞈ keu shiˍ htaꞈ g'aꞈ nyi k'ai leh, yaˇ paˍ ehˉ Yeˍsuˆ htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve awˬ lawn g'a shiˍ ve yoˬ. Hk'e k'o chi ve teˇ hk'aˇ awˬ lo Maˍriˆ leh Yoˇsehꞈ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ heˆ aˬ htoꞈ ma cawˬ le k'oˆ k'o, Naˍzaˍrehˆ venˇ te leh Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ k'ai tuˬ ve chi awˬ hk'e leh, Yeˍsuˆ yaˇ paˍ ehˉ Yeˍruˆsaˍlehnˍ bon yehˬ lonˉ te-a leh, awˬ pa e k'oꞈ e leh aˉ hk'aw gaˬ htaˇ maˇ mawˬ ve shehˆ nyi yaꞈ k'aw vuiˇ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Shehˆ nyi vuiˇ ve. Hk'e te k'o, Naˍzaˍrehˆ venˇ te leh Yeˍsuˆ paw kuiˬ, Yeˍsuˆ bon yehˬ lonˉ te kuiˬ awˬ hk'aw shehˆ nyi vuiˇ ve k'oˆ ve le. Hk'e te k'o, chi teˇ hk'aˇ awˬ Maˍriˆ leh Yoˇsehꞈ, Maˍriˆ htaꞈ Piˉlaꞈ awˬ hk'oˆ taˆ ciˇ k'ai leh, teˇ nyi yaꞈ k'aw k'ai peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, heuˬ jaˇ leh Yoˇsehꞈ kaꞈ mvuhˇ cha kaꞈ chiˆ jaˇ leh, mvuhˇ lawꞈ k'aw k'o mvuhˇ cha chiˆ jaˇ leh, zuhꞈ piˇ-a leh, meuˉ k'ai miˇ k'ai ve naˉ. Hk'e te leh Maˍriˆ chi awˬ hk'aˬ hk'e te le k'oˆ k'o, iˉ shiˍ meuꞈ jaˇ k'oˆ ve cuˇ mawꞈ k'aw hk'aw, iˉ shiˍ meuꞈ jaˇ, awˬ ci meuꞈ jaˇ k'oˆ laˇ ve chi, teˇ hkui teˇ cawˬ Maˍriˆ Piˉlaꞈ awˬ hk'oˆ ciˇ-a ve, cawˬ mvuhˇ naw ma hpawˇ te leh, suhˆ cehˬ lonˉ teˇ maˬ iˉ shiˍ hk'a biˇ nawꞈ-a ve, awˬ k'aˉ hk'e te deu yaꞈ la deu yaꞈ deu daꞈ jaˇ leh, cawˬ Maˍriˆ Piˉlaꞈ hk'oˆ ciˇ-a kuiˬ teˇ hk'aˇ gaˬ leh awˬ hk'e, iˉ shiˍ oˇ ve htaꞈ Maˍriˆ shaˉ lehꞈ ve yoˬ ceˇ. Yaˇ hu-a htaˇ k'o, yaˇ miˇ ma iˉ shiˍ meuꞈ ve k'oˆ ve chi, Maˍriˆ yaˇ hu-a ve pa taw leh iˉ shiˍ meuꞈ leh, iˉ shiˍ oˇ ve hk'e te ce la piˇ leh, iˉ shiˍ htaꞈ shaˉ caˇ chehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ iˉ shiˍ meuꞈ jaˇ k'oˆ ve chi, Yoˇsehꞈ htaꞈ k'oˆ piˇ ve htawˇ suhˆ cehˬ mvuh jaˇ ve pa taw leh, taˆ e kaꞈ maˇ gaˬ ve pa taw leh, Yoˇsehꞈ chi dawˇ maˇ tawˆ-o leh, zuhꞈ meuˉ k'a shiˍ ve. Teˇ pawˆ lehˬ, Maˍriˆ shaˉ caˇ shaˉ taˇ leh bvuhˆ la htaˇ, Yoˇsehꞈ yawˇ kaꞈ k'awꞈ caˇ gaˇ ve pa taw leh k'awꞈ pawˆ tu la leh, pawˆ yuˬ-a tehꞈ te ve teˇ htaˇ maˇ g'a caˇ. Iˉ shiˍ teˇ k'aˉ ve k'awꞈ taˆ-e ve yoˬ ceˇ. Teˇ pawˆ lehˬ Maˍriˆ k'aꞈ caˇ bvuhˆ-oˬ. Teˇ pawˆ lehˬ k'awꞈ caˉ leh k'awꞈ k'ai ve, k'awꞈ k'ai ve awˬ hk'aw lo hkehˉ chaw yehˬ lo chehˇ kuiˬ maˇ cawˬ. Maˇ cawˬ ve htaꞈ pa taw leh, nuˇ hkawˆ hk'aw nuˇ yehˬ. Hk'e k'o, chi teˇ hk'aˇ nuˇ hkawˆ hk'aw nuˇ yehˬ k'oˆ ve ponˬ laˬ htaˇ shawˍ-a nyi ve chaw, nuˇ hkawˆ k'oˆ awˬ jaˍ awˬ baˬ hpawˇ te leh nuˇ hkawˆ te te leh nuˇ yehˬ nuˇ ma peuˬ, nuˇ hk'ehˇ hpfuhˇ te leh hk'a biˇ chehˇ taˍ ve awˬ ti hehˉ tehꞈ naˉ hui chi hk'e te dawˇ jaw taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ chi hk'e maˇ heˆ lawˬ ve ne paˍ. Yaꞈ nyi ve Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ leh awˬ ti teˇ hpaˍ k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, chi beuꞈ hk'e mvuhˇ kaˆ la htaˇ gaˬ k'o, nuˇ yehˬ ehˉ paw la ve 100 pa leh 300 pa ve awˬ kaˍ chi awˬ hk'e leh, oˇ nuˇ ma peuˬ ve nuˇ hkawˆ teh-a piˇ k'o, mvuhˇ hpeuꞈ k'o g'aˇ hteꞈ kaˆ jaˇ ve pa taw leh, nuˇ yehˬ ehˉ suh ve ce k'oˆ ma. Hk'e te leh nuˇ yehˬ ehˉ chi ve maˇ g'a suh tuˬ ve, yehˬ nyiˇ htaiˍ awˬ hk'oˆ lo awˬ hk'oˆ teˇ htaiˍ k'o, hkehˉ chaw hk'a biˇ chehˇ-a ve, awˬ hawˉ teˇ htaiˍ, caˬ g'awˇ nuˇ caˇ tuˬ ve caˬ g'awˇ a ciˉ yuˬ teh taˍ kuiˬ teˇ htaiˍ, nuˇ yehˬ ehˉ caˬ g'awˇ awˬ hk'oˆ lo iˉ kuiˬ teˇ htaiˍ, nuˇ yehˬ ehˉ paw la gehˇ ve a yuˬ leh, oˇ yehˬ hk'aw lo yehˬ miˉ hk'a peu-eˬ hoˆ-a leh, caˬ g'awˇ awˬ hk'oˆ lo zuhꞈ tcuh-a k'o, nuˇ yehˬ ehˉ chi maˇ kaˆ ve htaꞈ pa taw leh maˇ suh. Chi hk'e te leh, nuˇ hkawˆ k'oˆ ve chi, nuˇ loꞈ k'oˍ hk'aw nuˇ hkawˆ k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh, oˇ nuˇ hk'ehˇ hpfuhˇ chaꞈ chiˆ jaˇ kuiˬ maˇ heˆ, nuˇ yehˬ ehˉ taˆ teh kuiˬ awˬ ti htaꞈ k'oˆ ve law k'oˆ ve chi htaꞈ, yaꞈ nyi Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ lo ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh chi hk'e g'a mawˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o, aˬ htoꞈ ma pa taw leh nuˇ hkawˆ hk'aw lo paw la ve le. Yawˇ awˬ to yawˇ mvuhˇ naw ma hk'oˆ yawˇ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ kanˇ paˆ hk'a peu-eˬ k'ai teh taˉ leh, awˬ suhˍ awˬ shaˍ pfuhˇ leh paw la ve teˇ yanˇ htaˇ, taˍ nehˬ ve awˬ hk'aw lo paw la leh, awˬ ceˬ te tuˬ hk'e le paw la leh, awˬ ceˬ hk'e le nuˇ hk'e awˬ ceˬ k'awꞈ hpehꞈ la ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw leh, Maꞈhtehˍ, Maˍkuˆ, Luˉkaꞈ, Maˍkuˆ chi nuˇ, nuˇ k'oˆ ve chi Yeˍsuˆ htaꞈ k'oˆ ve, Yeˍsuˆ awˬ ceˬ te la ve, nuˇ hkawˆ hk'aw lo paw la ve k'oˆ ve chi htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Maˍriˆ chi nuˇ hkawˆ hk'aw lo yaˇ ehˉ paw teh ve teˇ yanˇ htaˇ, kaˆ jaˇ ve htaꞈ pa taw leh, yaˇ paw ve k'oˆ ve chaw hk'e kaˆ ve yoˬ le. Kaˆ kaꞈ kaˆ, Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ chaw kaˆ jaˇ ve naˉ maˇ mvuhˇmiˬ kaˆ ve hk'e te maˇ chehˇ ve, kaˆ jaˇ ve htaꞈ pa taw leh awˬ heˆ aˬ htoꞈ ma k'awꞈ te le tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, moˇ teˇ mi hk'aw nyi peu-a leh, Laˇ huˍ ve liꞈ hpu k'o heh hk'aw k'oˆ ve mehˍ le. Teˇ mi hk'aw nyi peu-a leh aˬ miˍ ceh lehˬ chehˇ law ceˇ, mvuhˇ naw oˇ ve yawˬ hawˉ paˍ teˇ hpaˍ. Hk'e te leh, oˇ ve htaꞈ caˉ daꞈ leh, Yoˇsehꞈ chi awˬ hk'e yawˇ ve g'uˇ nyiˉ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ve hawˉ hk'aˆ paˍ nyiˉ tuˬ ve g'uˇ nyiˉ teˇ maˬ, oˇ ve htaꞈ yuˬ ve leh, aˬ miˍ shiˉ g'uiˬ oˇ ve beˆ keu leh, aˬ miˍ shiˉ g'uiˬ yuˬ keu leh, g'uˇ nyiˉ k'awꞈ hteˇ laˇ leh k'awꞈ k'awꞈ la ve, g'uˇ nyiˉ htaꞈ aˬ miˍ maˇ toꞈ. Hk'e te leh g'uˇ nyiˉ oˇ kaˬ lo hk'awˇ leh, oˇ kaˬ lo g'uˇ nyiˉ awˬ hk'oˆ lo aˬ miˍ shiˉ g'uiˬ hk'e te leh, yawˇ ve awˬ miˇ ma Maˍriˆ htaꞈ lehˬ piˇ ve yoˬ ceˇ. Yawˇ ve awˬ miˇ ma g'oˇ peˬ naˬ ve Maˍriˆ g'oˇ peˬ naˬ ve awˬ hk'aw lo, aˬ miˍ oˇ ve lehˬ piˇ-a pa taw leh g'oˇ peˬ hk'aw lehˬ k'ai ve pa taw leh, naˬ ve maˇ k'awꞈ g'a hkanˍ-oˬ. Aˬ miˍ oˇ ve chi awˬ hk'e leh, aˬ miˍ shiˉ g'uiˬ oˇ awˬ baˬ lo shu ceh taˍ ve htaꞈ ca yuˬ ve laˇ leh k'awꞈ la leh, co haˉ hk'aw lo teh leh, teˇ haˉ ma aˬ miˍ oˇ ve shiˉ g'uiˬ oˇ ve teh taˍ ve htawˇ, hk'awꞈ laˇ maˇ hpehꞈ k'ai. Aˬ ma pa taw leh le k'oˆ k'o, kanˇ paˆ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw leh, hk'awꞈ laˇ maˇ hpehꞈ k'ai, maˇ peuˬ k'ai, g'uˇ nyiˉ kaꞈ maˇ toꞈ k'ai k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o, g'uˇ nyiˉ aˬ htoꞈ ma pa taw leh maˇ toꞈ ve le. Moˉseˍ heh puiˉ hk'aw yawˬ ehˉ hawˉ leh ca nyi htaˇ, aˉ chuˇ buiˇ aˬ miˍ toꞈ ve k'oˆ ve awˬ lawn teˇ maˬ cawˬ ve. Aˉ chuˇ buiˇ aˬ miˍ toꞈ ve, awˬ paˇ lo ca nyi htaˇ, aˬ miˍ ha cawˬ ve, yaꞈ hk'aˇ aˉ chuˇ buiˇ maˇ toꞈ. Aˉ chuˇ cehˬ awˬ hk'aw lo suhˆ cehˬ hawˉ lo toꞈ tawˆ la ve, yaꞈ hk'aˇ chi beuꞈ nyi maˇ ve aˬ miˍ teh ve hk'e maˇ toꞈ. Aˬ miˍ aˬ miˍ yoˬ, yaꞈ hk'aˇ maˇ toꞈ le. Aˬ miˍ maˇ toꞈ baˬ. Moˉseˍ ve awˬ co htaˇ, G'uiˬsha chi daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu te leh Moˉseˍ htaꞈ tawˇ yaw piˇ chehˇ ve, Awˬ ha hpu ve aˬ miˍ k'oˆ ve, chi ve htaꞈ k'oˆ ve yoˬ le. Chi pa taw leh, Awˬ ha hpu ve aˬ miˍ awˬ hk'aw lo lehˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, Maˍriˆ kaꞈ le, kaˆ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ kaꞈ mehˉ k'ai ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e te leh, aˬ miˍ toꞈ aˬ miˍ oˇ ve chi awˬ hk'e leh, hk'aˬ nyaˇ hk'aˬ nyaˇ teˇ k'o maˇ k'oˆ mehˍ le. Yawˇ huiˉ maˬ aˬ miˍ oˇ ve shiˉ g'uiˬ oˇ ve tcuh ve pa taw leh lehˬ htaˇ hk'a gaˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve awˬ lawn chi awˬ hk'e leh, a poˍ mehˍ awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, awˬ tehˬ ma kaꞈ hpehꞈ gaˇ kaꞈ hpehꞈ tuˬ ve, maˇ heˆ kaˇ kaꞈ maˇ heˆ tuˬ ve mehˍ le. Ngaˬ chi hk'e k'oˆ leh Liꞈ hpu hk'aw cawˬ ve aꞈ k'oˆ ve teˇ k'o maˇ heˆ mehˍ. Iˉsaˍreˍlaˆ ve laˍzaˍvaˍ taˍ maiˇ awˬ hk'aw lo chi hk'e te k'oˆ taˉ la-o taˉ ve htaꞈ pa taw, oˇ ve htaꞈ k'awꞈ k'oˆ maˍ laˇ ve ceh hpehꞈ ve yoˬ mehˍ laˇ. Chi pa taw leh, Maˍriˆ yaˇ hu la ve kaꞈ, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu awˬ hk'aw lo yaˇ hu la ve. Hk'e k'o, Eˇliˇsaˍbehˆ kaꞈ daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu awˬ hk'aw lo tawˇ yaw ve. Yoˇhanˬ kaꞈ Eˇliˇsaˍbehˆ ve g'oˇ peˬ awˬ hk'aw chehˇ a htaˇ ceh kaꞈ, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu biˇ ve tehꞈ k'oˆ a ve. Chi pa taw leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve k'oˆ ve chaw, Awˬ ha hpu g'a tuˬ ve a yeˇ uiˍ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ, Awˬ ha hpu a hkawˇ tuˬ maˇ heˆ. Awˬ ha hpu ve aˬ miˍ, Maˍriˆ leh Yoˇsehꞈ aˬ miˍ lehˬ ve, lehˬ ve, yaꞈ nyi Awˬ ha hpu awˬ hk'aw lo awˬ chawˇ awˬ paˆ muiˬ daꞈ ve teˇ ceuˬ lehˬ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ lo leh awˬ suhˍ awˬ shaˍ ve a loˍ htaꞈ toꞈ baˬ piˇ leh, co ha ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ awˬ suhˉ k'awꞈ cawˬ la ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ pawˆ lehˬ chi ve a poˍ maˇ peu shehˍ leh k'awꞈ caˉ k'oˆ shaˍ. A poˍ chi ve teˇ maˬ awˬ hk'aw lo mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ k'awꞈ laˬ leh, nawˬ ve awˬ miˇ ma Maˍriˆ leh yaˇ ehˉ htaꞈ shiˍ ve leh, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ hpaw e loˬ tehꞈ k'awꞈ k'oˆ piˇ ve, yawˇ htaꞈ tiˇ pehˍ tuˬ ve jawˇmawˇ Heˍluˆ lehˬ, maꞈ yaˇ htaꞈ hpehˇ peu leh laˬ tcuh chehˇ taˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ htaˇ, Maˍriˆ lehˬ Piˉlaꞈ awˬ hk'oˆ ciˇ tcuh leh, Yeˍsuˆ lehˬ Piˉlaꞈ awˬ hk'oˆ ciˇ tcuh leh, Yoˇsehꞈ lehˬ Piˉlaꞈ htaꞈ sheh leh, taˇ hkuiˇ taˇ hkuiˇ tawˆ k'ai ve yoˬ. Tawˆ k'ai leh, mvuhˇ htiˇ la hpawˇ mvuhˇ lawꞈ k'aw hpawˇ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, oˇ teˇ mvuhˇmiˬ chi joˬ ti caˇ lo cawˇ ve teˇ hpaˍ joˬ, nyi maˇ hk'e caˬ shiˍ ti maˇ heˆ. Joˬ ti ve k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh, nyi maˇ hk'e htoꞈ peˍ juˬ a leh hk'e duˇ ti ve htawˆ ti ve maˇ heˆ law. Ti mi hk'a peuˬ htaˇ leh hk'a dehꞈ te leh, yiˉ ehˍ kehˬ te leh jeꞈ meuˇ hk'a dehꞈ g'awˬ dawˆ meuˇ peu eˬ htaˇ, oˇ g'aˇ awˬ hkaˆ sheˍ ve hk'e le te leh, joˬ caˬ hk'a joˬ shiˍ chi ve te leh sheˍ piˇ ve law k'oˆ ma ti mi lawˆ hk'aw le. Hk'e te sheˍ piˇ chehˇ htaˇ, Maˍriˆ tawˇ yaw aˉ ve awˬ hk'aˬ hk'e te yaw le k'oˆ k'o, heh ti mi shehˍ hpaˇ k'oˆ piˇ ve, chi aꞈ nyi hk'a peu eˬ sheˍ peuˬ. Shu jawˇmawˇ Heˍluˆ g'aꞈ yuˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'aˬ hk'e htaˆ k'ai mawˬ a le k'oˆ laˇ k'o, caˬ yawˇ sheˍ chehˇ htaˇ k'ai ve tehꞈ k'oˆ piˇ. Hk'e k'oˆ aˉ ve, hk'e k'oˆ leh caˬ yawˇ chi ve chi awˬ shehˍ hpaˇ chi ve sheˍ piˇ a ve chi, co sheˍ a k'o co yeˬ la ve, co uiˍ la ve, co zuhˬ la ve, mvuh la ve, oˇ ve teˇ haˉ awˬ hk'aw lo hk'a peu eˬ, oˇ ve teˇ nyi awˬ hk'aw lo hk'a peu eˬ sheˍ peuˬ leh, hk'a peu eˬ awˬ ceuˬ k'awꞈ hpehꞈ la leh awˬ oˍ k'awꞈ oˍ la leh, oˇ ve teˇ haˉ mvuhˇ htiˇ la ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ pawˆ teˇ caˬ meh teh a piˇ ve yoˬ ve ne pa. Caˬ hk'a peu eˬ meh teh a piˇ-oˬ, joˬ joˬ hk'a peu eˬ meh teh a piˇ-oˬ. Shaˉ pawˍ hk'e hiˉ naˍ riˍ k'awˇ naˍ riˍ htaˇ, Heˍluˆ ve maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ iˉ mvuhˇ ciˇ la leh laˬ leh, ca k'oˆ la ve, Yoˇsehꞈ leh Maˍriˆ hk'aˬ hk'e htaˆ teˇ yanˇ tawˆ k'ai ve le tehꞈ k'oˆ, yawˇ hui Piˉlaꞈ ve awˬ hkui htaꞈ g'aꞈ chaw laˬ ve. Hk'e te leh heh shehˍ hpaˇ chi hk'aˬ hk'e k'oˆ le, caˬ yawˇ sheˍ chehˇ htaˇ k'ai-oˬ k'oˆ ve, yawˇ kaꞈ hteˇ k'oˆ ve yoˬ. Caˬ yawˇ sheˍ chehˇ htaˇ k'ai ve yoˬ. Hk'e te caˬ yawˇ sheˍ chehˇ htaˇ k'ai-oˬ k'o, hk'aˬ hk'e te kaꞈ, awˇ ha pa ngaˇ ha pa hkawꞈ ha pa maˇ heˆ k'o maˇ meh ve pa taw leh, oˇ k'ai vuiˇ jaˇ-oˬ law tehꞈ k'oˆ leh, awˬ hk'aˇ suh k'awꞈ k'oꞈ e leh, Behˍlehˍhehnˍ venˇ lo k'awꞈ k'oꞈ e ve yoˬ. Oˇ kaˬ lo chaw uiˍ chaw mvuh teˇ hpaˍ k'awꞈ mawˬ leh, aˬ htoꞈ ma te k'awꞈ la ve le tehꞈ k'awꞈ k'oˆ htaˇ, aˉ nyi k'ai ve, aˉ nyi a suhˉ teˇ nyi aˉ nyi tiˉ ve yoˬ. G'aꞈ yuˬ k'o meh shawˍ haˆ k'awꞈ k'ai k'awꞈ k'oˆ leh, heh shehˍ hpaˇ oˇ ve htaꞈ dawˆ pehˍ cawˇ heˍ laˇ ve dawˇ ve ceˇ. Hk'e te leh k'ai leh heh shehˍ hpaˇ kaꞈ k'awꞈ mawˬ ve, k'awꞈ mawˬ leh hk'aˬ hk'e k'awꞈ te leh k'oˆ k'o, aˬ ma te leh nawˬ hui chi hk'e te leh heˍ laˇ ve le ngaˬ htaꞈ. Nawˬ caˬ yawˇ sheˍ chehˇ htaˇ k'ai-oˬ k'oˆ ve, k'oˆ ve, yoˬ jawˇmawˇ-oˬ, caˬ yawˇ chi aˉ nyi sheˍ k'o aˉ nyi uiˍ la leh a miˬ haˉ te leh awˬ pawˆ teˇ meh laˇ leh yaꞈ nyi awˬ g'a g'uiˬ-oˬ ve k'oˆ ma. Hk'e taw taw ve a tuˬ cawˬ ve, chi lehˬ G'uiˬsha maˇ heˆ k'o lehˬ hpehꞈ maˇ g'a taˍ k'awꞈ k'oˆ piˇ a leh, hk'e k'o k'awꞈ g'aꞈ yuˬ shaˍ k'oˆ leh g'aꞈ yuˬ k'ai ve. Hk'e te leh Yoˇsehꞈ kaꞈ oˇ g'aꞈ yuˬ k'ai leh, Yoˇsehꞈ awˬ hk'aˇ suh g'aꞈ yuˬ g'aꞈ iˉ mvuhˇ hkui htaꞈ g'aꞈ yuˬ k'ai ve leh, Yoˇsehꞈ kaꞈ heuˬ jaˇ leh zuhꞈ meuˉ geuꞈ jaˇ ve yawˇ yaꞈ k'aw g'a juˇ ve. Chi pa taw leh hehˆ k'oˆ hehˆ, iˉ kaˆ iˉ kaˆ lawˬ paˇ nehˆ nehˆ cawˬ kuiˬ teˇ hk'aˇ te leh gawˬ te leh teˇ hkui zuhꞈ a dawˇ leh awˬ zuhꞈ a ve chi awˬ pehˇ ma teˇ hkeh veh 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 te laˇ ve ca zuhꞈ meuˉ k'a maˇ g'aw ve, teˇ hkui teˇ hkeh pehˇ ma teˇ te shuˍ shaꞈ laˇ ve. Hk'e te leh, Yoˇsehꞈ haˆ tuˬ leh chiˇ nyi leh, oˇ, awˬ shaˉ shiˍ de awˬ vuiˇ tehˬ vuiˇ na teˇ hk'aˇ te leh, kaˍ laˇ oˇ ciˇ leh, co ve iˉ mvuhˇ ciˇ leh laˬ chehˇ lo ceˇ. Heˍluˆ maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ, oˇ, teˇ pawˆ lehˬ dawˇ maˇ tawˆ-oˬ. Teˇ pawˆ lehˬ a ciˉ awˬ hawˉ paˇ ceh k'awꞈ yaꞈ pehˇ leh hk'e laꞈ sha paˇ hpawˇ, haˉ k'oˍ lonˉ teˇ maˬ mawˬ ceˇ. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ, haˉ k'oˍ lonˉ, haˉ k'oˍ lonˉ ve hk'aw loꞈ e mehˆ k'o maˇ hpehꞈ-oˬ. Haˉ k'oˍ lonˉ hk'aw loꞈ e ve teˇ pawˆ lehˬ, haˉ k'oˍ lonˉ hk'aw loꞈ e piˇ ceh tiˉ ve, haˉ k'oˍ awˬ mvuhˇ hk'oˆ awˬ a kuˬ na kanˉ pehˍ awˬ moˍ lonˉ tawˆ la leh, a kuˬ na kanˉ pehˍ awˬ hpui te leh g'awˬ hkaꞈ leh hk'a peu-eˬ hkaꞈ hoˆ leh biˇ a laˇ leh, cuˬ yawˇ ve piˉ laˬ ve awˬ hkui kaꞈ te leh mawˇ shehˉ shiˍ de jeꞈ meuˇ teˇ hpaˍ teˇ pawˆ teˇ mvuhˇ haw meuˆ hk'a laˇ leh, cuˇ a na kuˬ na kaˉ liˇ pehˍ ve awˬ hpui te ve hk'a peu-eˬ hoˆ beh sheˍ leh, haˉ k'oˍ maˇ moˍ chi teˇ pawˆ lehˬ, hk'a peu-eˬ beh ve, Yoˇsehꞈ kaꞈ zuhꞈ muiˉ geuꞈ jaˇ leh, Maˍriˆ kaꞈ zuhꞈ muiˉ geuꞈ jaˇ leh awˬ hk'aw zuhꞈ baˬ ve maˇ nawˇ. Yaꞈ hk'aˇ chi haˉ k'oˍ meuˇ hk'oˆ k'oˆ ve Heˍroˆ ve maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ te toˇ ve, iˉ mvuhˇ hkui sheh deˇ deˇ awˬ hk'aˇ hk'a biˇ yawˇ huiˉ maˬ k'awꞈ tawˆ la leh nyi htaˇ, oˇ kaˬ lo yawˇ zuhꞈ vaˇ leh shawˉ pawˍ hk'e htaˇ hehꞈ yawˇ huiˉ maˬ k'awꞈ tawˆ la ve dawˇ a nyi k'o le. Hk'e te leh oˇ kaˬ lo gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, iˉ kaˆ lawˬ k'aˉ lonˉ teˇ maˬ cawˬ ve ceˇ, iˉ kaˆ hk'aˬ maˇ gaˬ gaˬ ve, oˇ ve a nyi leh coˇ paˇ hpawˇ gaˬ k'o hk'e, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ gaˬ-oˬ ve. Chi pa taw leh, oˇ tawˆ k'ai-o law, naˉ hui g'aꞈ yuˬ leh maˇ meh-oˬ tehꞈ k'oˆ taˉ leh, awˬ hk'aˇ suh k'awꞈ k'oꞈ-e ve yoˬ. K'awꞈ k'oꞈ-e ve teˇ yanˇ htaˇ, Yoˇsehꞈ leh Maˍriˆ k'awꞈ tawˆ la ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ mvuhˇ hk'oˆ awˬ gaˬ leh, shehˉ shiˍ de awˬ hk'oˆ lo iˉ mvuhˇ hkui chaw hkui hk'a biˇ te leh, haˉ k'oˍ awˬ mvuhˇ hk'oˆ ceh chehˇ leh, bawˇ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ haꞈ nyaˉ leh awˬ hk'e hpaw k'oꞈ-e law ceˇ. Teˇ pawˆ lehˬ, Maˍriˆ htaꞈ iˉ mvuhˇ hk'oˆ k'awꞈ tcuhˇ tcuh leh, yaˇ paˍ ehˉ k'aꞈ taˆ tcuh leh tcuhˇ tcuh leh, Yoˇsehꞈ iˉ mvuhˇ htaꞈ sheh k'ai leh, iˉ kaˆ oˇ ve chi awˬ hk'e leh, teˇ hoˉ nyiˇ hoˉ hk'e naˉ ve law ceˇ, chaw hkanˍ k'o kaꞈ hkanˍ maˇ gaˬ ve awˬ ceuˬ. Hk'e pa taw leh awˬ hk'e hk'aˬ hk'e te leh k'o, Maˍriˆ chi awˬ teˇ hkui tiˉ yawˇ ve nyi ma hk'aw dawˇ tawˆ a laˇ leh, yawˇ ve awˬ hpawˇ mawˇ Yoˇsehꞈ htaꞈ, iˉ mvuhˇ hk'awꞈ nawˉ haˆ ciˇ laˇ, piˉ laˬ hk'awꞈ nawˉ haˆ ciˇ laˇ. Hk'e te leh, piˉ laˬ hk'awꞈ nawˉ ciˇ piˇ a leh, piˉ laˬ chi pawˆ a laˇ ve chi awˬ hk'e leh, tawˬ lawꞈ k'oˉ nawꞈ ve hk'e le te leh, teˇ pawˆ teˇ kaˆ lawˬ k'aˉ chu g'uiˬ ve aꞈ ponˬ k'ai leh coˇ paˇ awˬ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo loꞈ-e ve yoˬ ceˇ. Chi pa taw leh chi ve awˬ a poˍ mehˍ. Chi ve awˬ hk'e to nuˇ to shaˆ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo nyi maˇ hui nyi a nyi, ngaˇ ehˍ maˇ heˆ k'o, tawˬ lawꞈ k'oˉ te nawꞈ a piˇ ve, to nuˇ to shaˆ awˬ hk'aw lo maˇ mawˬ jaw le. Yaꞈ hk'aˇ iˉ mvuhˇ teˇ ceuˬ g'a hehꞈ, iˉ mvuhˇ tawˬ lawꞈ k'oˉ te nawꞈ a piˇ leh iˉ mvuhˇ ponˬ ve kaꞈ te leh taꞈ sheˆ hk'a dehꞈ te tawˆ a ve kaꞈ cawˬ pehˇ a le. Iˉ mvuhˇ k'o tawˬ lawꞈ k'oˉ te nawꞈ piˇ ve. Hk'e k'o oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Yoˇsehꞈ leh Maˍriˆ iˉ mvuhˇ awˬ hk'oˆ tcuhˇ leh, iˉ mvuhˇ iˉ kaˆ lawˬ oˇ ve htaꞈ ponˬ k'ai ve k'oˆ ve chi awˬ hk'e, yawˇ ve a poˍ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e te leh, Yoˇsehꞈ leh Maˍriˆ lehˬ, jawˇmawˇ Heˍroˆ Yeˍsuˆ htaꞈ ca leh tiˇ pehˍ a tehꞈ te ve hpaˇ maˇ suh ve ceh ceh, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ lo chehˇ taˍ ve yoˬ ceˇ. Hk'e te leh Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ chehˇ leh Yeˍsuˆ chi awˬ hk'e uiˍ la leh, awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ geh awˬ chawˇ te daꞈ ve, Yeˍsuˆ chi ngaˇ ehˍ yehˉ awˬ ha te leh jeꞈ te leh ngaˇ ehˍ yehˉ awˬ ha te leh, hpehˇ taˆ pehˇ k'o kaꞈ ponˬ hpaw-e ve, awˬ kaˍ awˬ nu ve awˬ chawˇ teˇ hpaˍ k'o maˇ ponˬ hpaw-e puiˉ, maˇ hpehꞈ la puiˉ, maˇ teꞈ la puiˉ. Yeˍsuˆ chi hk'aˬ nyiˇ ceuˬ te kaꞈ chi nyiˇ ceuˬ awˬ teꞈ te leh awˬ hpehꞈ k'ai ve k'oˆ ve awˬ lawn g'a shiˍ ve yoˬ le. Chi awˬ hk'e a poˍ mehˍ awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, Liꞈ hpu hk'aw tiˉ k'o cawˬ leh k'oˆ ve maˇ heˆ mehˍ le. Na g'a laˆ mehˍ teˇ g'aˇ le le kaꞈ. Yaꞈ hk'aˇ chi ve kaꞈ ngaˬ laiˉ hk'awꞈ gaˬ-oˬ leh le shiˍ a ve, hk'e k'o na g'a ve chaw k'o shiˍ a leh henˇ yuˬ a nyi piˇ. Dawˇ leh le Yeˍsuˆ chi awˬ hk'e leh a lawꞈ lawꞈ ve k'oˆ ve pa taw leh, a lawꞈ lawꞈ ve kanˉ htaꞈ te tawˆ la ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve, maˇ paw la sheˍ htaˇ kaꞈ a tuˬ ve a awˇ bawehˬ k'oˆ a ve pa taw leh le, chi ve kaꞈ Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo maˇ bvuhꞈ a ve maˇ heˆ k'o, maˇ heˆ taˍ tehꞈ kaꞈ nyi maˇ k'oˆ cheˆ maˇ g'a ve yoˬ le. Chi pa taw leh, jawˇmawˇ Heˍroˆ lehˬ yaˇ paˍ ehˉ htaꞈ tiˇ pehˍ tuˬ ve hpaˇ suh-oˬ mehˍ k'oˆ leh k'awꞈ k'oꞈ-e ve yoˬ ceˇ. Yoˇsehꞈ leh Maˍriˆ k'awꞈ k'oꞈ leh iˉ kaˆ lawˬ teˇ lawˬ g'a k'awꞈ hkanˍ ve, iˉ kaˆ lawˬ oˇ ve teˇ lawˬ k'awꞈ hkanˍ htaˇ mvuhˇ goˇ yaˇ cawehˇ ve yawˇ k'oꞈ-e htaˇ, iˉ kaˆ awˬ hk'a cawˇ cawehˇ maˇ naˉ-oˬ ve. Hk'e te leh, oˇ ve iˉ kaˆ oˇ ve hkanˍ htaˇ, lawˇ puˍ paˍ lonˉ teˇ maˬ chehˇ laˇ ve ceˇ, iˉ kaˆ lawˬ puˍ. Yeˍsuˆ chi awˬ k'o, Lawˇ puˍ-oˬ, ngaˬ haꞈ pfuhˇ leh coˇ paˉ hkanˍ peu haꞈ tehꞈ k'oˆ ve ceˇ. Hk'e te leh lawˇ puˍ paˍ oˇ ve Yeˍsuˆ haꞈ pfuhˇ piˇ ve, pfuhˇ piˇ leh iˉ kaˆ pfuhˇ k'ai k'o shaˍ pfuhˇ k'o shaˍ hehˇ, shaˍ pfuhˇ k'o shaˍ hehˇ, iˉ kaˆ coˇ paˉ gaˬ htaˇ ve lawˇ puˍ paˍ lonˉ kaꞈ kuiˬ hk'a tawˆ-e ceˇ ve nyi paˍ-oˬ. Yaˇ paˍ ehˉ chi g'ehˇ ve, hehnˇ jaˇ ve. Chi pa taw leh Yeˍsuˆ chi hk'e a lawꞈ lawꞈ ve pa taw leh, kanˇ paˆ uiˍ ve G'uiˬsha k'oˆ ve mehˍ yawˇ htaꞈ. Chi g'ehˇ kaꞈ hk'e taw taw hehˇ ve, lawˇ puˍ paˍ lonˉ pfuhˇ leh awˬ hk'e kuiˬ tawˆ lawꞈ lawꞈ gaˬ ve iˉ kaˆ hk'aw hkanˍ chehˇ ve kaꞈ, hk'e taw taw hehˇ ve. Yeˍsuˆ ve kanˇ paˆ chi awˬ uiˍ jaˇ ve hehnˇ jaˇ ve le. Yawˇ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a ciˉ k'aꞈ ca tehˆ maˇ g'a-o ve. Hk'e te leh, yawˇ lawˇ puˍ paˍ lonˉ juˇ feu taˍ teˇ maˬ htawˆ a ve, juˇ feu taˍ goˇ e ve, juˇ feu taˍ htawˆ toˇ a ve coˇ ve, Yeˍsuˆ ehˉ yaˇ paˍ ehˉ yuˬ sheˍ leh, shehˉ shiˍ de htaꞈ juˇ choˆ piˇ a leh, oˇ ve juˇ ti piˇ a leh, awˬ pa teˇ awˬ k'aˉ k'awꞈ k'aˉ la leh, awˬ hpaꞈ k'awꞈ hpehꞈ la leh yaꞈ nyi Christmas ve awˬ cehˬ k'oˆ ve chi awˬ, oˇ ve a poˍ hk'aw lo cawˬ taˉ ve pa taw leh, yaꞈ nyi kaꞈ Yeˍsuˆ ve Christmas cehˬ k'oˆ leh, nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ shu te tawˆ htaˍ ve htaꞈ yuˬ leh, daꞈ ve awˬ ngaiˇ k'awꞈ te piˇ leh, aˬ miˍ ha keu piˇ leh, nyiˇ nyiˇ nawˇ nawˇ keu piˇ leh, chi teˇ hkui k'o bon yehˬ teˇ maˬ le le, teˇ hk'aˆ le le Christmas cehˬ oˇ ve te leh, ngaˬ hui chiˇ mvuh chehˇ taˍ peuˬ ve yoˬ mehˍ. Oˇ ve chi awˬ hk'e, Yeˍsuˆ haꞈ pfuhˇ paˍ lawˇ puˍ paˍ ve juˇ fuiˍ taˍ choˆ piˇ-a leh, teˇ pawˆ tiˉ awˬ k'aˉ k'aˉ la leh nawˉ ehˍ hpehꞈ la ve, oˇ ve awˬ hk'e leh, lawˇ puˍ paˍ ve juˇ fuiˍ taˍ hpehꞈ la pa taw leh, yaꞈ nyi co-e hk'a gaˬ Yeˍsuˆ paw ve awˬ yanˇ gaˬ la k'o, oˇ ve htaꞈ yuˬ leh te chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a shiˍ ve yoˬ. Haˍleˍluˇyaˇ. Haˍleˍluˇyaˇ. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ pawˆ lehˬ, yaꞈ htaˇ ve Liꞈ hpu k'awꞈ lo yoˬ. Cuˇ yiˍ cawˬ paˍ shehˆ g'aˇ laˬ leh, Yeˍsuˆ htaꞈ oˉ k'oˍ pui sheˬ leh, shi, rawˇbaˬ, muˇ laˬ, laꞈ shawˍ chi teˇ hpaˍ yawˇ htaꞈ taˇ piˇ taˉ leh, jawˇmawˇ Heˍluˆ geh maˇ g'a k'awꞈ k'oꞈ-e tuˬ, zuhꞈ maˆ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha yawˇ hui htaꞈ maˍ piˇ ve pa taw, yawˇ hui lehˬ yawˇ hui ve mvuhˇmiˬ lo awˬ kaˍ awˬ nu ve yaꞈ k'aw teˇ caˆ htaꞈ k'awꞈ k'oꞈ-e ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh, awˬ g'aˇ k'awꞈ piˇ daꞈ k'ai veuˬ le. Jawˇmawˇ Heˍluˆ k'oˆ-a ve, Yaˇ paˍ ehˉ Yeˍsuˆ htaꞈ mawˬ taˉ peuˬ k'o, k'awꞈ la, ngaˬ kaꞈ oˉ k'oˍ ca pui-e k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ chi a, yaˇ paˍ ehˉ htaꞈ mawˬ aˉ k'o k'awꞈ la leh, Heˍluˆ jawˇmawˇ htaꞈ hto piˇ ha k'o, Heˍluˆ jawˇmawˇ lehˬ yaˇ paˍ ehˉ htaꞈ k'awꞈ tiˇ pehˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ yawˇ geh maˇ k'oꞈ-e ve pa taw leh, nyiˇ hk'awꞈ awˬ yanˇ mawˬ ve, nyiˇ hk'awꞈ hk'e gaˬ leh jawˇmawˇ Heˍluˆ geh awˬ maˇ k'awꞈ la ve pa taw leh, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ chi teˇ hpaˍ heˍ laˇ law k'oˆ leh, nyiˇ hk'awꞈ taˍ leh awˬ hawˉ ve hawˉ hk'aˆ paˍ hk'a peu-eˬ, Behˍlehˍhehnˍ venˇ hk'aw hk'a chehˇ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ tiˇ pehˍ tcuh ve yoˬ k'oˆ ve g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw leh, Yeˍsuˆ awˬ tan hkanˍ suh ve lehˬ, yaˇ paˍ ehˉ nyiˇ hk'awꞈ taˍ leh awˬ hawˉ ve teˇ moˍ awˬ lawˉ hkanˍ suh taˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui Liꞈ hpu htaꞈ nyi htaˇ g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o, yaꞈ k'aw awˬ piˍ chi ve maˇ g'a k'oꞈ-e tuˬ ve awˬ pon, zuhꞈ maˆ mawˬ piˇ leh, yaꞈ k'aw awˬ suhˉ teˇ caˆ htaꞈ, awˬ kaˍ awˬ nu ve yaꞈ k'aw teˇ caˆ htaꞈ k'awꞈ k'oꞈ-e ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ chi teˇ hpaˍ yaꞈ k'aw awˬ piˍ htaꞈ k'oꞈ-e hk'e k'o, jawˇmawˇ Heˍluˆ tiˇ pehˍ ve yoˬ htaꞈ. Yaꞈ k'aw awˬ piˍ htaꞈ k'oꞈ-e k'o, a shaꞈ g'a teꞈ tuˬ ve awˬ hk'aˇ maˇ cawˬ. Chi htaꞈ pa taw leh yaꞈ nyi nawˬ leh ngaˬ huiˉ maˬ Yeˍsuˆ htaꞈ mawˬ peuˬ k'o, yaꞈ k'aw awˬ piˍ hpehꞈ ve, lawˇ kiˍ yaˇ te muiˬ ve, pehˇ tuˉ sha tuˉ ve, shaˉ hoꞈ oˉ k'oˍ pui ve le, hk'awꞈ cehˬ haꞈ oˉ k'oˍ pui ve, neˇ te ve, shaˉ meuˆ ve, mawˉ nyi ve, chi teˇ hpaˍ hpehꞈ chehˇ law k'o, yaꞈ k'aw piˍ htaꞈ k'oꞈ-e ve teˇ yanˇ htaˇ, Heˍluˆ jawˇmawˇ tiˇ pehˍ tuˬ ve hk'e, neˇ haiˬ Saˍtanˍ ve va htaw ve awˬ hk'aw lo loꞈ-e leh, moˬ naˆ hoꞈ awˬ hk'aw lo loꞈ-e tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yaꞈ k'aw awˬ piˍ chi teˇ caˆ maˇ k'awꞈ k'oꞈ-e-oˬ. Yaꞈ k'aw awˬ suhˉ, yaˇ paˍ ehˉ Yeˍsuˆ htaꞈ mawˬ taˉ peuˬ k'o, yaꞈ k'aw awˬ suhˉ teˇ caˆ k'oꞈ-e ve, yawˇ ve chehˇ kuiˬ lo k'awꞈ gaˬ-e ve hk'e, yaꞈ k'aw awˬ suhˉ oˇ ve lehˬ Yeˍsuˆ hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ lehˬ ngaˬ lehˬ yaꞈ k'aw leh hteˇ ve cawˇ ve leh a shaꞈ teꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw leh, yaꞈ k'aw awˬ suhˉ k'oˆ ve chi awˬ hk'e Yeˍsuˆ htaꞈ k'oˆ ve yoˬ mehˍ le. Yaꞈ k'aw awˬ suhˉ lehˬ Yeˍsuˆ htaꞈ k'oˆ ve yoˬ. Iˉsaˍyaˆ liꞈ kaꞈ naˆ ve 35 htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ g'aw shaˍ. Yaꞈ k'aw awˬ suhˉ awˬ laꞈ caˉ daꞈ leh, Iˉsaˍyaˆ liꞈ kaꞈ naˆ ve 35 maˬ, yaꞈ k'aw awˬ suhˉ chi awˬ hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le k'oˆ ve htaꞈ teˇ geh k'awꞈ g'aw nyi shaˍ le awˬ viˉ teˇ hpaˍ. Choˬ kaˬ lo daꞈ kehˬ ve yaꞈ k'aw tehꞈ k'oˆ ve Iˉsaˍyaˆ liꞈ kaꞈ naˆ ve 35 maˬ awˬ hk'aw lo nyi nyi le. Daꞈ kehˬ ve yaꞈ k'aw tehꞈ k'oˆ ve mehˍ laˇ. Hk'e k'o, Yeˍsuˆ ve yaꞈ k'aw chi awˬ daꞈ kehˬ leh hteˇ cawˇ ve yaꞈ k'aw, awˬ g'aˇ nuˇ k'ai chehˇ ve laꞈ sheh leh chiˇ chiˇ veˇ veˇ hpehꞈ chehˇ ve hkui tcuhˉ k'o htaꞈ awˬ g'aˇ cawˬ la piˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ ve yaꞈ k'aw k'ai ve k'o, le, awˬ g'aˇ nuˇ k'ai chehˇ ve laꞈ sheh leh hkui sheh chiˇ chiˇ veˇ veˇ k'ai chehˇ ve htawˇ, awˬ g'aˇ k'awꞈ cawˬ la piˇ tuˬ yoˬ. Haˍleˍluˇyaˇ. Yeˍsuˆ lehˬ a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ pa taw leh, Yeˍsuˆ awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ k'awꞈ cawˬ la tuˬ yoˬ ceˇ. Nyi ma luˬ chehˇ ve chaw hui htaꞈ chi hk'e k'oˆ piˇ-oˆ, taˇ kawˆ. Haꞈ haˉ ve nyi ma cawˬ piˇ-oˆ. Nyi ma luˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ taˇ kawˆ. Haꞈ haˉ ve nyi ma cawˬ piˇ-oˆ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha lehˬ nawˬ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ leh, nawˬ ve canˇ paˍ teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ te hk'awꞈ piˇ tuˬ laˬ chehˇ taˍ peuˬ tehꞈ k'oˆ piˇ-oˆ. Nawˬ ve G'uiˬsha lehˬ, Yeˍsuˆ chi G'uiˬsha yoˬ mehˍ. Nawˬ ve canˇ paˍ htaꞈ k'awꞈ te hk'awꞈ tuˬ awˬ pon yawˇ laˬ ve yoˬ ceˇ, laˬ tuˬ yoˬ, laˬ chehˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Hkui luˬ paˍ teˇ hpaˍ k'awꞈ daꞈ la leh k'aˬ hk'eˆ g'a tuˬ yoˬ. Haˍleˍluˇyaˇ. Daꞈ jaˇ le. Hkui luˬ paˍ kaꞈ k'aˬ hk'eˆ g'a ve Yeˍsuˆ gaˬ la laˇ leh le. Hk'e k'o hk'e leh awˬ hawˉ lo k'awꞈ nyi, tawˇ maˇ yaw puiˉ ve chaw kaˍ teˇ hpaˍ kaꞈ tawˇ yaw puiˉ la ve yoˬ ceˇ. Hk'e k'o, ka naˉ hiˉ maˬ htaꞈ k'awꞈ g'a, oˇ kaˬ lo daꞈ kehˬ ve yaꞈ k'aw tehꞈ k'oˆ ve yaꞈ k'aw teˇ caˆ cawˬ la tuˬ yoˬ. Venˇbaˆ yaˇ teˇ g'aˇ kaꞈ yaꞈ k'aw chi htaꞈ g'a te toˇ tuˬ ve maˇ heˆ. Yeˍsuˆ htaꞈ maˇ yonˍ ve venˇbaˆ yaˇ teˇ g'aˇ Yeˍsuˆ awˬ hk'aw lo yaꞈ k'aw te leh k'ai maˇ gaˬ ve teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ k'aw maˇ cawˬ mehˍ. Yaꞈ k'aw maˇ cawˬ, Yeˍsuˆ maˇ heˆ k'o, awˬ kaˍ awˬ nu ve G'uiˬsha htaꞈ yonˍ leh awˬ kaˍ awˬ nu ve G'uiˬsha peuˬ ve htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon maˇ g'a mvuhˇ naw ma hk'oˆ k'ai tuˬ yaꞈ k'aw maˇ cawˬ. A ma htaꞈ pa taw leh cuˬ ni, ka naˉ hiˉ maˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Oˇ kaˬ lo daꞈ kehˬ ve yaꞈ k'aw tehꞈ k'oˆ ve yaꞈ k'aw teˇ caˆ cawˬ la tuˬ yoˬ. Venˇbaˆ yaˇ teˇ g'aˇ kaꞈ yaꞈ k'aw chi htaꞈ g'a te toˇ tuˬ ve maˇ heˆ ceˇ. Venˇbaˆ yaˇ tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ Yeˍsuˆ htaꞈ maˇ yonˍ ve k'oˆ ve mehˍ ve teˇ hpaˍ-oˬ. Yeˍsuˆ htaꞈ yonˍ ve teˇ ceuˬ lehˬ, aˉ nyi htaˇ, a sho-eˬ htaˇ, nawˬ pa nawˬ e co-e kaꞈ nawˬ co-e kaꞈ hk'a te taˍ ve venˇbaˆ hk'a peu-eˬ Yeˍsuˆ htaꞈ yonˍ ve teˇ ceuˬ awˬ hk'aw lo hk'a peu-eˬ hpehˇ hk'a laˇ peuˬ. Yeˍsuˆ hk'aˬ hk'e te yonˍ ve le. Ngaˬ awˬ pon laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh laˇ ve, ngaˬ awˬ pon awˬ suhˍ te leh tsuhˇ baˬ laˇ ve, ngaˬ ve venˇbaˆ htaꞈ yuˬ baˬ tsuhˇ baˬ laˇ ve k'oˆ leh, Yeˍsuˆ suh leh k'awꞈ duˇ tuˬ leh k'awꞈ teꞈ tu la ve hk'e, oˇ ve htaꞈ yonˍ ve teˇ yanˇ le le, nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ bon htaꞈ pa taw leh htaiˍ hk'awꞈ ve teˇ ceuˬ a hk'aˬ le g'a ve, moˬ naˆ hoꞈ k'ai tuˬ ve maˇ cawˬ le. Ngaˬ hui teˇ hpaˍ htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ a hk'aˬ le g'a ve, oˇ kaˬ lo nyi daꞈ jaˇ le. Oˇ kaˬ lo te toˇ ve chaw htaꞈ chaw teˇ g'aˇ kaꞈ yaꞈ k'aw sheh yaꞈ piˇ g'a tuˬ ve kaꞈ maˇ heˆ ceˇ. Haˍleˍluˆyaˍ. A loˬ, daꞈ jaˇ le. Yeˍsuˆ awˬ hk'oˆ lo Yeˍsuˆ lehˬ yaꞈ k'aw yoˬ. Yaꞈ k'aw tehꞈ hpehꞈ ve Yeˍsuˆ awˬ hk'aˇ suh k'ai ve chaw hk'e leh hk'aˬ hk'e te le. Oˇ kaˬ lo lehˬ, te toˇ chehˇ ve chaw chi awˬ hk'e leh chaw teˇ g'aˇ kaꞈ yaꞈ k'aw maˇ yaꞈ-o ve ceˇ, awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ. Yeˍsuˆ geh loꞈ la le teˇ g'aˇ le le. Yaꞈ nyi Yeˍsuˆ htaꞈ maˇ shiˍ sheˍ ve, Yeˍsuˆ htaꞈ maˇ yonˍ sheˍ ve Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ cawˬ puiˉ law k'o, Yeˍsuˆ htaꞈ yonˍ, Yeˍsuˆ htaꞈ yonˍ k'o yaꞈ k'aw maˇ yaꞈ-o ve, awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ. Yaꞈ k'aw maˇ yaꞈ-o ve mehˍ. Yeˍsuˆ lehˬ yaꞈ k'aw yoˬ mehˍ, a shaꞈ teꞈ ve kaꞈ yawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw leh Yeˍsuˆ chi ve a yeˇ uiˍ jaˇ mehˍ le. Oˇ kaˬ lo laˇ caˬ shiˉ teˇ hkeh kaꞈ maˇ chehˇ. Haˍleˍluˆyaˍ. Oˇ kaˬ lo caˇ paˍ maˇ chehˇ ce, Yeˍsuˆ yaꞈ k'aw awˬ hk'oˆ lo dawˇ a nyi mehˍ le, hk'aˬ ma maˇ pyawˬ le. Haiˬ ve to nuˇ to shaˆ teˇ hkeh kaꞈ yaꞈ k'aw chi htaꞈ g'a te toˇ tuˬ ve kaꞈ maˇ heˆ ce. Neˇ yaˇ Saˍtanˍ kaꞈ yaꞈ k'aw chi te toˇ maˇ g'a le. Daꞈ jaˇ. G'uiˬsha htaiˍ hk'awꞈ piˇ taˍ peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, G'uiˬsha htaiˍ hk'awꞈ ve k'oˆ k'o, G'uiˬsha chaw Yeˍsuˆ hpehꞈ ve, Yeˍsuˆ lehˬ htaiˍ hk'awꞈ paˍ hpehꞈ leh, G'uiˬsha htaiˍ hk'awꞈ piˇ peuˬ ve, Yeˍsuˆ htaiˍ hk'awꞈ piˇ peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, yaꞈ k'aw chi htaꞈ cuˇ leh a shu yawˇ ve yehˬ lo k'oꞈ-e tuˬ yoˬ. Haˍleˍluˆyaˍ. Hk'e taw taw daꞈ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ le. Htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha chaw, htaiˍ hk'awꞈ paˍ G'uiˬsha k'oˆ ve Yeˍsuˆ htaꞈ k'oˆ ve le. G'uiˬsha htaiˍ hk'awꞈ piˇ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ, Yeˍsuˆ ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ peuˬ. Ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ peuˬ ve chaw chi teˇ hpaˍ chi awˬ hk'e leh, hk'aˬ hk'e te le, yaꞈ k'aw chi htaꞈ cuˇ leh, Yeˍsuˆ htaꞈ cuˇ leh, a shu yawˇ ve yehˬ lo k'oꞈ-e tuˬ yoˬ. Haˍleˍluˆyaˍ. Mvuhˇ naw ma yehˬ lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui tuˬ awˬ pon, nawˬ ve yehˬ awˬ pon, ngaˬ ve yehˬ awˬ pon te taˍ laˇ ve, nyi maˇ ve yehˬ loꞈ-e tuˬ awˬ pon, yaꞈ k'aw Yeˍsuˆ htaꞈ g'a k'ai ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ. Haˍleˍluˆyaˍ. Awˬ bon uiˍ jaˇ. Yawˇ hui lehˬ ha lehˬ ha k'a awˬ hk'aw, ha lehˬ ha k'a ve awˬ hk'aw lo k'a muiˬ hkawˇ k'a leh Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ lo gaˬ tuˬ yoˬ. Ha lehˬ ha k'a k'a muiˬ hkawˇ k'a k'awꞈ k'a shawˍ ve teˇ hpaˍ, k'a muiˬ hkawˇ k'a leh Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ awˬ hk'aw lo k'awꞈ gaˬ tuˬ ve, mvuhˇ naw ma ve Yeˍruˆsaˍlehnˍ k'oˆ ve mehˍ le. Chi beuꞈ ve miˬguiˬ hk'oˆ ve Yeˍruˆsaˍlehnˍ k'oˆ ve maˇ heˆ. A lo pyawˬ jaˇ leh Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ gaˬ tuˬ yoˬ. Yawˇ hui lehˬ co co taiˍ taiˍ g'a ha lehˬ leh, yaꞈ nyi pyawˬ jaˇ le. Kawˆ tuˬ dawˇ haˍ tuˬ htaꞈ co co taiˍ taiˍ g'a ponˬ tuˬ yoˬ. Haˍleˍluˆyaˍ. Hk'e taw taw daꞈ jaˇ ve k'o, naˉ ve Yeˍsuˆ G'uiˬsha chi a, taˇ ca dawˇ yaꞈ mehˍ awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ. Yeˍsuˆ lehˬ awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha yoˬ mehˍ. Yaꞈ nyi awˬ ha hk'aw te ve maˇ cawˇ mehˍ. Yaꞈ nyi awˬ ha hk'aw te tawˆ la ve a nuˬ k'awꞈ nyi nyi. G'uiˬsha lonˉ k'o a nawˇ hteh pa suhˆ hpfuhˍ hk'awꞈ nawˉ k'awꞈ te-a ve, Yeˍsuˆ k'awꞈ hawˉ ceh k'awꞈ te-a ve, awˬ ha hpu kaꞈ k'awꞈ te-a ve, sheh g'aˇ teˇ to sheh g'aˇ teˇ G'uiˬsha k'oˆ leh te-a ve, Liꞈ hpu k'o sheh g'aˇ teˇ to sheh g'aˇ teˇ G'uiˬsha cawˬ yaˇ. Maˇ yonˍ k'o hpfuhˆ kaꞈ hpfuhˆ-a nyi. Ngaˬ heˍ hehˉ dawˇ k'o viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha ve chi lehˬ, G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu lehˬ iˉ kaˆ awˬ hk'oˆ lo chehˇ taˍ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ lehˬ Awˬ ha hpu hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu maˇ chehˇ ve chaw lehˬ, co ha hpawˇ lo dawˇ pawnˍ ve teˇ ceuˬ htaꞈ maˇ g'a. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ lehˬ Awˬ ha hpu hpehꞈ leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve Awˬ ha hpu chehˇ ve teˇ kaˬ ponˬ ve teˇ ceuˬ cawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve Laˇ huˍ ve caˇ liꞈ leh ma ve caˇ liꞈ a ceh kaꞈ nyi-a nyi. Daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu k'oˆ ve maˇ heˆ leh, Awˬ ha hpu awˬ leuˉ paˇ G'uiˬsha k'oˆ ve teˇ mehˆ cawˬ k'o nyi-a nyi. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ sheh htaˇ cuˬ Yaˍhkaˍliˆ kaꞈ nyi-a nyi, Awˬ ha hpu g'a ve ceˇ, Yaˍhkaˍliˆ kaꞈ, Maˍriˆ kaꞈ Awˬ ha hpu g'a ve ceˇ. Hk'e k'o, Eˇliˇsaˍbehˆ kaꞈ Awˬ ha hpu biˇ ve k'oˆ ve mehˍ. Awˬ ha hpu G'uiˬsha k'oˆ ve teˇ kaˬ kaꞈ maˇ cawˬ caˇ liꞈ hk'aw. Maˇ cawˬ cawehˬ ve k'oˆ chehˇ ve, yaꞈ nyi saˍ laꞈ teˇ hpaˍ maˇ cawˬ ve k'o taˇ k'oˆ k'oˆ ve Liꞈ hpu hk'aw, awˬ suhˉ kaꞈ taˇ htehꞈ, yuˬ kaꞈ taˇ yuˬ baˬ k'oˆ ve viˉ teˇ hpaˍ-oˬ. Chi pa taw leh ngaˬ Awˬ pa Yaˇ hpu Awˬ ha hpu htaꞈ yuˬ baˬ ve k'oˆ ve maˇ heˆ mehˍ. Awˬ pa Yaˇ hpu Awˬ ha hpu k'oˆ a ve cawˬ ve, Awˬ pa Yaˇ hpu ve Awˬ ha hpu awˬ meh hk'aw baˆtiˆsaˬ piˇ-oˆ k'oˆ ve hk'a dehꞈ cawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ sheh g'aˇ teˇ G'uiˬsha k'oˆ ve chaw Liꞈ hpu hk'aw maˇ mawˬ. Yaꞈ nyi saˍ laˍ lonˉ teˇ hpaˍ laꞈ sheh chiˇ leh bon lawˬ ve awˬ hk'aw, bon naꞈ ve awˬ hk'aw lo, Awˬ pa G'uiˬsha ve haꞈ ve pehnˇ ve, Yaˇ hpu G'uiˬsha ve htaiˍ hk'awꞈ ve, Awˬ ha hpu G'uiˬsha ve cawˇ daꞈ hui daꞈ ve k'oˆ ve chi caˇ liꞈ awˬ hk'aw lo maˇ mawˬ mehˍ. Maˇ cawˬ yaˇ. Yaꞈ nyi le ngaˬ k'oˆ ve maˇ heˆ yaˇ dawˇ k'o, cawˬ a k'o, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu chi a le, Liꞈ hpu chi awˬ hk'aw lo G'uiˬsha tehꞈ k'oˆ leh bvuhꞈ laˇ ve teˇ maˬ cawˬ k'o, k'oˆ a laˇ nyi le ngaˬ kaꞈ k'awꞈ nyi shaˍ le. Nyi maˇ mawˬ ve pa taw leh ngaˬ awˬ maˇ k'oˆ hpehꞈ leh, hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi ca mawˬ puiˉ a k'o, Awˬ ha hpu G'uiˬsha G'uiˬsha k'oˆ chehˇ a ve k'o, G'uiˬsha k'oˆ ve teˇ mehˆ hk'aˬ teˇ hk'aˇ keu a le k'oˆ ve htaꞈ mawˬ gaˇ ve yoˬ le. Oˇ ve teˇ maˬ htaꞈ mawˬ gaˇ ve yoˬ. Hk'e pa taw leh choˬ kaˬ lo ngaˬ hui awˬ hk'e Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ lo gaˬ tuˬ yoˬ ceˇ. Yawˇ hui lehˬ co co taiˍ taiˍ g'a ha lehˬ leh, kawˆ tuˬ dawˇ haˍ tuˬ htaꞈ co co taiˍ taiˍ g'a ponˬ ve yoˬ. Haˍleˍluˇyaˍ. Hk'e k'o yaꞈ k'aw chi lehˬ Yeˍsuˆ hpehꞈ ve mehˍ. G'uiˬsha chi lehˬ htaiˍ hk'awꞈ laˇ paˍ hpehꞈ ve, htaiˍ hk'awꞈ laˇ paˍ ve awˬ meh lehˬ Yeˍsuˆ meh ve yoˬ. Mvuhˇ naw ma leh miˬguiˬ htaꞈ te hpanˍ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha lehˬ Yeˍsuˆ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ k'oˆ gaˇ ve le. G'uiˬsha oˇ ve oˇ ve awˬ meh Yeˍsuˆ meh ve yoˬ k'oˆ ve chi ve htaꞈ yaꞈ nyi shiˍ piˇ lawˬ gaˇ ve yoˬ. Hk'e te leh cuˇ yiˍ cawˬ paˍ, yaꞈ sheh htaˇ cuˇ yiˍ cawˬ paˍ k'oˆ ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh, awˬ leh meuˇ ngaˬ k'awꞈ k'oˆ a tehꞈ k'oˆ a ve chi, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ chi a shu htaꞈ k'oˆ ve le k'oˆ ve teˇ pawˆ k'awꞈ nyi shaˍ. Maꞈhtehˍ liꞈ kaꞈ naˆ ve 25 maˬ, shehˍ k'aw hkui htaˇ gaˬ leh neˇ loˬ, awˬ miˇ ma heuˆ shehˍ hpaˇ laˬ peuˬ. Yawˇ htaꞈ ca haꞈ yuˬ loˬ tehꞈ shu kuˬ hk'a laˇ ve yoˬ. Oˇ htaˇ yaˇ miˇ haˉ oˇ ve teˇ hpaˍ tu la leh, a shu yawˇ ve kawˉ faiˇ htaꞈ gu tuˉ ve yoˬ. Cuˇ yiˍ maˇ cawˬ ve ngaˇ g'aˇ lehˬ, ngaˬ hui ve kawˉ faiˇ suh la paˇ neˇ ve pa taw, nawˬ hui ve naˍ manˇ a ciˉ peꞈ laˇ-oˆ tehꞈ, cuˇ yiˍ cawˬ ve ngaˇ g'aˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, cuˇ yiˍ cawˬ ve ngaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, ngaˬ hui awˬ pon leh nawˬ hui awˬ pon naˍ manˇ maˇ lawꞈ hehˉ. Naˍ manˇ hawˇ shehˍ hpaˇ geh k'ai leh, nawˬ hui awˬ pon ca k'awꞈ vuiˬ tehꞈ k'awꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Maˇ hkawˇ k'o, cuˇ yiˍ maˇ cawˬ ve maˇ k'oˆ, ngaˇ g'aˇ ve cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ k'o cuˇ yiˍ cawˬ paˍ k'oˆ ve, oˇ ve ngaˇ g'aˇ hk'e maiˆ dawˇ အမျိုးသမီး, haiˬ ve yaˇ miˇ tehꞈ k'oˆ ve mehˍ. Oˇ ve ngaˇ g'aˇ awˬ cuˇ yiˍ maˇ cawˬ. Oˇ ve ngaˇ g'aˇ cuˇ yiˍ maˇ cawˬ mehˍ ve teˇ hpaˍ. Ngaˇ g'aˇ awˬ cuˇ yiˍ cawˬ ve, hk'e k'o ngaˇ g'aˇ cuˇ yiˍ cawˬ ve ngaˇ g'aˇ chi awˬ hk'e leh, chaw haˉ paˍ awˬ miˇ ma heuˆ tuˬ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, yaˇ miˇ haˉ teˇ hpaˍ teˇ pawˆ tiˉ tu leh, yawˇ ve kawˉ faiˇ htaꞈ yawˇ gu tuˉ leh, naˍ manˇ hk'a biˇ cawˬ paˍ teˇ moˍ cawˬ kawˉ faiˇ gu tuˉ leh, yawˇ ve chaw haˉ paˍ geh teˇ geh hkehˉ caˇ ve pawehˇ awˬ hk'aw lo loꞈ e ve, haiˬ ve ngaˇ g'aˇ chi awˬ hk'e leh, naˍ manˇ maˇ cawˬ ve pa taw leh, naˍ manˇ ca k'awꞈ vuiˬ leh hk'awꞈ nawˉ lo baˬ taˉ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi htaꞈ pa taw leh yaꞈ sheh htaˇ cuˇ yiˍ cawˬ paˍ maˬ Yeˍsuˆ geh gaˬ ve k'oˆ ve chi awˬ hk'e, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui kaꞈ cuˇ yiˍ cawˬ paˍ yaˇ miˇ haˉ ngaˇ g'aˇ hk'a shuˍ hpehꞈ leh, naˍ manˇ hk'a biˇ cawˬ ve, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu hk'a biˇ g'a ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ k'o, cuˇ yiˍ cawˬ ve yaˇ miˇ haˉ ngaˇ g'aˇ hk'e hpehꞈ ve yoˬ mehˍ awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ. Yaꞈ nyi daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu htaꞈ maˇ g'a k'o, cuˇ yiˍ cawˬ ve maˇ heˆ mehˍ. Haiˬ ve yaˇ miˇ haˉ ceh mehˍ. Haiˬ ve mehˍ oˇ ve cuˇ yiˍ cawˬ ve maˇ heˆ awˬ. Haiˬ ve yaˇ miˇ haˉ ngaˇ g'aˇ chi awˬ hk'awꞈ nawˉ chehˇ leh maˇ g'a k'ai k'oˆ ve chi htaꞈ, hk'e k'o cuˇ yiˍ cawˬ paˍ ngaˇ g'aˇ k'oˆ ve chi awˬ hk'e, Yeˍsuˆ geh g'a k'ai ve, hk'e k'o Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ paw la htaˇ kaꞈ cuˇ yiˍ cawˬ paˍ gaˬ e ve k'oˆ ve chi htaꞈ yeˇ uiˍ ve, a ma pa taw cuˇ yiˍ cawˬ paˍ maˇ heˆ k'o maˇ gaˬ e ve le. Cuˇ yiˍ cawˬ paˍ gaˬ e ve k'oˆ ve chi htaꞈ ngaˬ hui na g'a tuˬ loˍ ve. Hk'e k'o yaꞈ nyi cuˇ yiˍ cawˬ paˍ lehˬ, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu htaꞈ g'a leh, Awˬ ha hpu hpeuꞈ maˍ laˇ ve awˬ hk'aˇ suh te k'ai ve chaw teˇ g'aˇ le le lehˬ, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ hpehꞈ ve yoˬ. Haˍleˍluˇyaˇ. Chi awˬ hk'oˆ lo caˇ liꞈ hk'aˬ hk'e k'awꞈ hpeuꞈ tawˆ la te le awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, biˇ lawꞈ jaˇ-oˬ ve chi ve, daꞈ jaˇ-oˬ ve, lehˬ g'a mawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo chi hk'e taw taw ve, awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Peuˬ leh, awˬ leh meuˇ yawˬ hawˉ paˍ teˇ hpaˍ Yeˍsuˆ paw la ve htaꞈ mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ ca hto piˇ ve nyi a nyi. Mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ k'ai leh yawˬ hawˉ paˍ htaꞈ k'oˆ leh, awˬ moˍ lonˉ k'awꞈ tawˆ leh yawˬ hawˉ paˍ cheˇ k'ai ve, kawˆ jaˇ laˇ ve, taˇ kawˆ. Yaꞈ nyi Daˍviˆ ve venˇ awˬ hk'aw lo nawˬ hui awˬ pon htaiˍ hk'awꞈ paˍ paw la peuˬ. Yawˇ lehˬ Jawˇmawˇ Hkriꞈ yoˬ k'oˆ piˇ a ve teˇ yanˇ htaˇ, htaiˍ hk'awꞈ paˍ paw la peuˬ k'oˆ leh aˬ htoꞈ ma te leh yawˬ hawˉ paˍ htaꞈ mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ ca k'oˆ e ve le. Chi teˇ maˬ a yeˇ uiˍ jaˇ ve cawˬ. Aˬ ma pa taw leh Behˍlehˍhehnˍ venˇ hk'aw chehˇ ve chaw sha hteˇ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ ve le. Aˬ ma pa taw leh jawˇmawˇ teˇ hpaˍ maˇ ca k'oˆ e ve le. Aˬ ma pa taw leh cuˇ yiˍ cawˬ paˍ maˇ ca k'oˆ e le chi teˇ yanˇ htaˇ. Aˬ ma pa taw leh yawˬ hawˉ paˍ, yawˬ hawˉ paˍ k'oˆ k'o, ti mi awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, heh awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, awˬ ceˬ te leh yawˬ hawˉ ca chehˇ ve, yawˬ hawˉ ve chaw, awˬ htaꞈ nehˬ jaˇ ve awˬ ceuˬ awˬ co-e hpehꞈ ve yawˬ hawˉ ve yoˬ. Hk'e pa taw k'o, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ chi aˬ htoꞈ ma te leh chaw paw chaw sha maˇ ca k'oˆ e ve le. Aˬ htoꞈ ma pa taw yawˬ hawˉ paˍ ca k'oˆ e ve le. Yawˬ hawˉ paˍ teˇ hpaˍ lehˬ, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ leh, yawˬ teˇ hpaˍ htaꞈ teh taˉ leh, Yeˍsuˆ geh, yaˇ paˍ yaˇ Yeˍsuˆ paw kuiˬ ca nyi ve yoˬ ceˇ. Awˬ e Maˍriˆ leh oˇ teˇ hpaˍ kaꞈ yawˇ hui mawˬ taˉ ve yoˬ. Mawˬ taˉ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, k'awꞈ k'aw la leh hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ venˇ hk'aw k'ai leh, Yeˍsuˆ Meˍsiˉyaꞈ paw la peuˬ mehˍ k'oˆ leh, yawˬ hawˉ paˍ teˇ hpaˍ k'oˆ ve htaꞈ shu anˇ ve yoˬ ceˇ. Yawˬ hawˉ paˍ k'oˆ ve awˬ htaiˍ mehˍ jaˇ ve, cuˇ yiˍ maˇ cawˬ cawehˬ ve te leh yawˬ hawˉ caˇ chehˇ ve awˬ htaiˍ mehˍ ve teˇ hpaˍ le, cuˇ yiˍ maˇ cawˬ cawehˬ ve teˇ hpaˍ, Yeˍsuˆ paw la ve shiˍ ve, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ hto piˇ pa taw leh, yaꞈ hk'aˇ oˇ cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ, paw sha paˍ sha hteˇ teˇ hpaˍ maˇ shiˍ. Aˬ htoꞈ ma pa taw leh maˇ shiˍ ve le. Mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ yawˇ hui htaꞈ maˇ hto piˇ. Hk'e te k'o, yawˬ hawˉ paˍ k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ chi awˬ, yaꞈ nyi bon maˍ paˍ saˍ laꞈ nawˬ leh ngaˬ Liꞈ hpu chi ve htaꞈ taˆ taˍ leh, venˇbaˆ yaˇ yawˬ ehˉ yawˬ yawˬ teˇ hpaˍ htaꞈ hawˉ chehˇ ve nawˬ leh ngaˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ moˬ cawˬ kuiˬ lo k'awꞈ tawˆ la ve htaꞈ daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu maˇ heˆ k'o, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ ngaˬ hui htaꞈ cuˇ leh hto maˍ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo hpeuꞈ maˍ laˇ leh, Yeˍsuˆ ca shiˍ hk'awꞈ la paˇ neˇ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve chi awˬ hk'e, yaꞈ nyi bon maˍ paˍ saˍ laꞈ teˇ hpaˍ bon maˍ tawˆ chehˇ-oˬ ve mehˍ le. Miˬguiˬ hk'oˆ bon maˍ tawˆ chehˇ-oˬ mehˍ. Awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ kaꞈ neˇ la poˬ mehˍ. Awˬ leh meuˇ ve awˬ nyi awˬ yanˇ kaꞈ gaˬ poˬ mehˍ. Miˬguiˬ hk'oˆ lo uiˍ la mvuh la ve teˇ ceuˬ kaꞈ hpehꞈ la poˬ mehˍ. Shaˉ hoꞈ teˇ hpaˍ kaꞈ AI k'oˆ leh tawˇ yaw puiˉ la poˬ mehˍ. AI kaꞈ ca g'euꞈ puiˉ la poˬ mehˍ. AI awˬ hk'aw lo bon k'awꞈ maˍ tuˬ ve kaꞈ k'awꞈ te keu-oˬ mehˍ. Chi ve kaꞈ neˇ a shaꞈ taˍ ve kanˉ mehˍ awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ. Chi hk'e ve shaˉ hoꞈ htaꞈ bon maˍ tcuh tuˬ ve, tawˇ yaw tuˬ ve k'oˆ ve teˇ k'o Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ a ve. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi bon maˍ paˍ saˍ laꞈ teˇ hpaˍ bon te leh caˇ liꞈ awˬ hk'aˇ law k'awꞈ te leh oˇ shaˉ hoꞈ hk'aw k'awꞈ keu leh bon maˍ k'awꞈ maˍ tcuh chehˇ-oˬ k'oˆ ve chi kaꞈ, Anˍtiˍhkiˇ neˇ a shaꞈ taˍ ve kanˉ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ ngaˬ hui htaꞈ tcuh taˉ laˇ ve awˬ, mvuhˇ leh miˬ leh k'ai ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ-e, ngaˬ ve awˬ laꞈ g'awˇ hpehꞈ la tuˬ ca te-o. Yonˍ ve chaw htaꞈ Awˬ pa Yaˇ hpu leh daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu awˬ meh awˬ hawˉ lo baˆtiˆsaˬ piˇ-oˆ. Awˬ pa Yaˇ hpu leh daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu ve awˬ meh Yeˍsuˆ meh ve pa taw leh, Peˍteˍkoˆteˍ pawˆ awˬ liˇ htaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo baˆtiˆsaˬ piˇ leh chaw 3000 g'aˇ iˉ kaˆ tuˬ ve k'oˆ ve htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ naˍ baꞈ teˇ hk'a dehꞈ g'a mawˬ taˉ ve. Hk'e k'o yaꞈ nyi chi teˇ kaꞈ awˬ hk'aw lo chaw teˇ hpaˍ hpaˍ hk'aˬ hk'e k'oˆ le k'oˆ k'o, chi ve awˬ Yeˍsuˆ ve awˬ laꞈ g'awˇ ve awˬ co-e htaˇ ceh k'oˆ ve maˇ heˆ. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ k'oˆ ve, nawˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ hk'a laˇ tuˬ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ, Yeˍsuˆ ve awˬ meh hk'aw baˆtiˆsaˬ hkanˍ yoˬ. Chi hk'e te k'o daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu kaꞈ g'a tuˬ yoˬ. Ka tiꞈ tawˇ hkawˇ chi lehˬ hk'a dehꞈ k'oˆ ve mehˍ le. Nawˬ hui awˬ pon kaꞈ, nawˬ ve awˬ yaˇ awˬ duˬ awˬ pon kaꞈ, vuiˇ kuiˬ neˇ kuiˬ hk'a chehˇ ve chaw hk'a peu-eˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Maˇ hkawˇ k'o, taˍ yaˇ oˇ myaˆ maˇ co-e, teˇ g'aˇ aˬ ma leuˉ leuˉ te leh Yeˍsuˆ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo iˉ kaˆ g'a tuˬ leh baˆtiˆsaˬ g'a hkanˍ ve yoˬ. Caˇ liꞈ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo maˇ k'o, iˉ kaˆ tuˬ piˇ ve awˬ ti teˇ kaꞈ kaꞈ ca maˇ g'a, awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ. 30 g'aˇ teˇ G'uiˬsha k'o leh iˉ kaˆ tuˬ piˇ ve Liꞈ hpu chi awˬ hk'aw lo maˇ cawˬ. Awˬ pa Yaˇ hpu Awˬ ha hpu awˬ meh awˬ hk'aw lo iˉ kaˆ tuˬ piˇ ve Liꞈ hpu chi awˬ hk'aw lo maˇ cawˬ. Yeˍsuˆ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo iˉ kaˆ tuˬ ve k'oˆ ve ceh tiˉ cawˬ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Maˇ yonˍ k'o hpeuꞈ a nyi, maˇ yonˍ k'o nyi a nyi leh Liꞈ hpu chi a le. Maˇ yonˍ ve kaꞈ taˇ cawˬ piˇ. Ngaˬ k'oˆ ve maˇ heˆ, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo k'oˆ ve. Taˍ yaˇ oˇ myaˆ maˇ co-e, teˇ g'aˇ le le maˇ g'a leuˉ leuˉ te leh Yeˍsuˆ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo iˉ kaˆ g'a tuˬ ve tehꞈ hk'a dehꞈ k'oˆ a ve. Chi htaꞈ pa taw leh cuˇ yiˍ cawˬ paˍ ngaˇ g'aˇ lehˬ, naˍ manˇ daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu htaꞈ g'a leh naˍ manˇ tuˉ leh, hkehˉ caˇ ve pawehˇ awˬ hk'aw loꞈ-e ve hk'e, yaꞈ nyi cuˇ yiˍ cawˬ leh Awˬ ha hpu htaꞈ haꞈ yuˬ leh Yeˍsuˆ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo baˆtiˆsaˬ hkanˍ yuˬ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, moˬ cawˬ kuiˬ lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ tawˆ la ve teˇ yanˇ htaˇ, taˇ la loˬ tehꞈ k'oˆ leh k'o, teˇ pawˆ tiˉ mehˆ teˇ miˬ tiˉ k'awꞈ peˬ k'awꞈ pa leh, co ha awˬ to te leh mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo chiˇ taˆ-e laˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ yoˬ mehˍ. Haˍleˍluˇyaˇ. Pyawˬ jaˇ. Awˬ lawn chi teˇ hpaˍ htaꞈ shiˍ tuˬ awˬ pon chaw, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ yawˬ hawˉ paˍ hto piˇ ve, yawˬ hawˉ paˍ k'oˆ k'o bon kanˉ te shehˍ hpaˇ, bon maˍ paˍ saˍ laꞈ, ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ paˍ teˇ hpaˍ htaꞈ k'oˆ ve yoˬ. Hk'e k'o, yaꞈ nyi ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ paˍ teˇ hpaˍ chaw yaˇ mehˆ g'uˇ suhˍ awˬ hk'aw lo nyi k'o, daꞈ htaꞈ bawehˆ kaꞈ maˇ g'a g'a te leh, ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ chehˇ ve, Liꞈ hpu cawˇ yehˬ kaꞈ maˇ henˇ awˬ te leh, Liꞈ hpu cawˇ yehˬ maˇ henˇ awˬ ve chaw ha lehˬ ve bon hkawˇ maˇ g'a maˍ k'oˆ leh, Liꞈ hpu teˇ kaꞈ kaꞈ maˇ cawˬ mehˍ. Daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu ve kanˇ paˆ htaꞈ g'a laˇ k'o, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ, Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ, Saˍmaˍriˆ mvuhˇmiˬ, mvuhˇ leh miˬ leh k'ai-o k'oˆ ve mehˍ le. Caˇ liꞈ henˇ awˬ leh, doctor bawehˆ g'a-oˬ leh, BTh g'a-oˬ leh, MD g'a-oˬ leh, bon maˍ k'ai loˬ mehˍ maˇ k'oˆ mehˍ, awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu ve kanˇ paˆ htaꞈ g'a k'o, nawˬ hui awˬ ta daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu k'oˆ maˍ laˇ ve hk'e te-o tehꞈ hk'a dehꞈ k'oˆ taˍ laˇ ve htaꞈ pa taw leh, Liꞈ hpu henˇ awˬ maˇ henˇ awˬ ve a ciˉ kaꞈ maˇ caˆ daꞈ, awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ. Yaꞈ hk'aˇ, shiˍ tuˬ ve awˬ pon chaw Liꞈ hpu chi kaꞈ g'a leˆ laˬ leh, henˇ kaꞈ cawˇ kaꞈ g'a henˇ leh, hk'a dehꞈ g'aw leh bon lawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu ga laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, shiˍ g'a ve yoˬ le, shiˍ g'a ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh awˬ bon uiˍ jaˇ, awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ. Yaꞈ nyi awˬ meh maˇ cawˬ ve, Liꞈ hpu cawˇ yehˬ kaꞈ maˇ henˇ awˬ ve teˇ hpaˍ k'o hk'e leh, shu hk'aˆ lonˉ ma teˇ hpaˍ k'o maˇ haꞈ yuˬ piˇ yawˇ Liꞈ hpu henˇ awˬ kuiˬ awˬ ti kaꞈ maˇ cawˬ leh, K'oˆ leh hk'e, bon maˇ g'a maˍ ve kaꞈ laiˉ kaꞈ laiˉ tiꞈ cawˬ tuˬ yoˬ. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ nyi ma taˇ luˬ mehˍ laˇ. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui hk'e cuˇ yiˍ maˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ moˍ lonˉ hk'oˆ k'ai leh, zuhꞈ maˆ ve awˬ hk'aw lo chi hk'e chi hk'e mawˬ k'oˆ ve kaꞈ maˇ g'a maˍ, shaˉ hkiˆ kaꞈ maˇ g'a hkanˍ ve le. Yaꞈ nyi ve awˬ co-e, yaꞈ hk'aˇ taˇ dawˇ haˍ. Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ pfuhˇ leh mvuhˇ leh miˬ leh k'ai-o. Oˇ yaꞈ k'aw k'aˉ lo kaꞈ maˍ piˇ, oˇ heh hk'aw lo kaꞈ maˍ piˇ, mvuhˇ hpeuꞈ lawˇ kiˍ yaˇ peh jaˇ teˇ g'aˇ g'a kaꞈ teˇ g'aˇ maˍ piˇ. Oˇ hk'e htaˇ, chaw yaˇ ve co ha g'a ve laꞈ shawˍ uiˍ jaˇ ve yoˬ mehˍ. Miˬguiˬ hk'oˆ chaw yaˇ taˍ nehˬ ve taˍ nehˬ piˇ. Yaꞈ hk'aˇ teˇ nyi k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ mehˆ g'uˇ suhˍ lo yawˇ ve hkriꞈ dawˬ ve k'aw jaw paˍ liꞈ awˬ hk'oˆ lo nehˉ maˇ htaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ bon awˬ hk'aw lo shiˍ uˉ tcuhˍ, shiˍ uˉ tcuhˍ awˬ hk'aw lo meuꞈ keu shiˍ k'awꞈ g'a laˇ k'o, oˇ ve lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ uiˍ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ hk'aˬ ma ma awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ tuˬ le. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, chi htaꞈ pa taw nawˬ ngaˬ hui chi teˇ hkui awˬ meꞈ awˬ hponˇ maˇ cawˬ ve awˬ to htaꞈ teˇ nyi k'o Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ ve awˬ to hk'e le awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ ve htaꞈ k'awꞈ pa laˇ tuˬ yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, mehˉ k'ai ve co ha, Yeˍsuˆ htaꞈ maˇ yonˍ ve co ha, lawˇ kiˍ yaˇ ve co ha g'a tuˬ ve awˬ pon chaw, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu ve kanˇ paˆ htaꞈ yehˇ ve awˬ hk'aw lo, kanˇ paˆ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo ha lehˬ ve bon hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui coˇ caˇ leh maˍ veuˬ le. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ teˇ hpaˍ geh maˇ g'a k'ai kaꞈ yaꞈ piˇ, taˇ dawˇ haˍ awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, taˇ dawˇ haˍ. Nawˬ leh ngaˬ awˬ pon Yeˍsuˆ yehˬ miˉ hpaw taˍ laˇ ve cawˬ peh jaˇ shawˍ mehˍ. Laˇ huˍ lawˇ kiˍ yaˇ peh jaˇ shawˍ. Meuˇ peˇ miˇ naꞈ kaꞈ hk'a biˇ cawˬ sheˍ awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, meuˇ peˇ awˬ kaꞈ shaˍ laˇ ve le. Chaw 50 g'aˇ 57 g'aˇ kaꞈ iˉ kaˆ teˇ pawˆ tiˉ tuˬ a yoˬ k'oˆ laˇ-oˬ ve, lawˇ kiˍ yaˇ mehˍ, ha lehˬ-oˬ sheˍ k'oˆ laˇ-oˬ ve, a ciˉ maˇ taˇ sheˍ leh maˇ g'a k'ai sheˍ. Chi teˇ pawˆ Christmas peuˬ aˉ k'o lehˬ, hk'awꞈ suhˉ awˬ paˇ k'o lehˬ, g'a k'ai tuˬ ve awˬ hk'aˇ cawˬ mehˍ le. Meuˇ peˇ awˬ teˇ hk'aˇ teˇ 57 g'aˇ iˉ kaˆ tuˬ a yoˬ k'oˆ leh awˬ hk'e tawˇ yaw peu laˇ-oˬ ve yoˬ mehˍ. Chi pa taw leh, yaꞈ nyi a shu yawˇ ve caˇ daꞈ te daꞈ chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ k'o a shu hk'aˇ yehˬ maˍ piˇ-oˆ. Nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ cawˬ taˍ taˇ pa a shu yawˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ ha lehˬ ve bon hkawˇ g'aˇ hteꞈ te, awˬ yanˇ cawˇ kaꞈ yaꞈ piˇ, maˇ cawˇ kaꞈ yaꞈ piˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ nawˬ ve hkui piˍ teˇ piˍ le le htaꞈ awˬ g'euˆ ba laˇ leh haꞈ shaˉ laˇ tuˬ yoˬ. Nawˬ ve mawꞈ k'aw htaꞈ kaꞈ a hk'e le maˇ k'ai, hk'a bvuhˇ-ehˍ caˍ laˇ taw laˇ tuˬ yoˬ. Haˍleˍluˇyaˬ. Awˬ lawn k'o, caˍ piˇ nehˆ teˇ hpaˍ caˬ shiˍ kaꞈ maˇ tiꞈ hkeh kaꞈ maˇ g'awˬ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha yawˇ htaꞈ caˍ piˇ chehˇ ve hk'e, nawˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ oˇ ve aꞈ kehˉ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ k'oˆ pa taw, nawˬ leh ngaˬ huiˉ maˬ Yeˍsuˆ ve awˬ suhˍ te leh vuiˬ hk'awꞈ laˇ-oˬ pa taw, awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ. Caˍ piˇ nehˆ hk'e te maˇ heˆ. Ha lehˬ ve bon hkawˇ g'aˇ hteꞈ maˍ caˇ tuˬ ve taˇ hkawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ caˍ la puiˉ ve yoˬ. Haˍleˍluˇyaˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, awˬ lawn chi teˇ hpaˍ yaꞈ puiˉ hk'a tawˍ leh hpawnˬ maˍ daꞈ ve, hk'a tawˍ leh g'a mawˬ ve chi ve awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ laˇ. A ma pa taw leh awˬ bon uiˍ le k'oˆ k'o, nawˬ ngaˬ hui awˬ pon ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ tuˬ lawˇ kiˍ yaˇ cawˬ peh jaˇ shawˍ ve htaꞈ pa taw leh, lawˇ kiˍ yaˇ geh ngaˬ hui bon hkawˇ maˍ tuˬ ve awˬ yanˇ, awˬ cawˇ ve kaꞈ maˇ k'oˆ, maˇ cawˇ ve kaꞈ maˇ k'oˆ ceˇ, bawˬ ve kaꞈ taˇ te, maˇ cawˇ kaꞈ maˇ k'oˆ, cawˇ ve kaꞈ maˇ k'oˆ, ha lehˬ ve bon hkawˇ htaꞈ g'aˇ hteꞈ maˍ-oˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, chi teˇ pawˆ ngaˬ hui yaꞈ shiˉ hk'aˆ chehˇ ve mehˍ le. Taˇ cheˬ leh yaꞈ shiˉ hk'aˆ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ hpaˍ awˬ ceˬ kaꞈ maˇ shiˍ leh hk'aˬ hk'e le naˍ, hk'aˬ chehˇ le naˍ kaꞈ maˇ k'oˆ laˇ leh k'oˆ laˇ leh mehˍ le. Ngaˬ awˬ hk'e leh taˇ cheˬ leh yaꞈ shiˉ hk'aˆ chehˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ moˍ mehˍ le, awˬ moˍ kaꞈ teh taˍ peuˬ ve awˬ hkuiˉ puiˍ lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yoˬ k'oˆ ve pa taw leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve oˉ k'oˍ hpehꞈ ve pa taw leh, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve awˬ meh kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ k'oˆ leh oˇ hk'e te meh taˍ ve yoˬ mehˍ le. Ngaˬ yaꞈ shiˉ shehˆ awˬ chehˇ ve taˇ cheˬ leh maˇ heˆ k'o uˉ suˆ yaꞈ shiˉ shehˆ saˍ laꞈ Yawˇbaˆ meh ve yoˬ mehˍ le. Teˇ pawˆ lehˬ awˬ ceˬ kaꞈ hk'a dehꞈ hto maˍ laˇ. Ponˬ laˬ htaˇ ngaˬ awˬ ceˬ kaꞈ maˇ hto, chehˇ kuiˬ kaꞈ maˇ k'oˆ le. Chi teˇ pawˆ lehˬ hteˇ yehˬ hto maˍ laˇ ve, a ma pa taw lo awˬ leh meuˇ ve awˬ nyi awˬ haˉ awˬ yanˇ gaˬ ve pa taw leh, nawˬ leh ngaˬ awˬ tehˬ awˬ na awˬ g'aˇ awˬ shaˉ htaꞈ yuˬ tawˆ ve awˬ hk'aw lo ha lehˬ ve bon hkawˇ htaꞈ g'aˇ hteꞈ maˍ leh, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ, yaꞈ maˆ dawˬ chehˇ ve chaw, yaˇ fiˍ dawˬ chehˇ ve, maˇ cawˇ daꞈ ve chaw hk'a peu-eˬ htaꞈ cawˇ daꞈ hui daꞈ la tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu htaꞈ cuˇ leh, Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ g'aˇ peu ve awˬ hk'aw lo maˍ ve awˬ yanˇ gaˬ la peuˬ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh awˬ g'aˇ piˇ gaˇ ve yoˬ. A suhˉ nyi teˇ shiˉ, chi yaꞈ nyi shiˉ nyi, a suhˉ nyi teˇ shiˉ htaˇ nawˬ hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ awˬ chehˇ ve, haˉ pui pa hpawˇ lo chehˇ ve awˬ hpawˇ awˬ miˇ ma teˇ ca, yawˇ ve awˉ k'aꞈ hawˇ leh meuˇ ciˇ tuˬ awˬ naˆ tsuhˇ gu ve, yaˇ loˍ naˬ ve ceˇ awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ le, chi awˬ hteˇ k'oˆ maˍ laˇ le maˇ yaꞈ taw leh le yoˬ kaꞈ, meuˇ ciˇ tuˬ awˬ naˆ tsuhˇ gu ve awˉ k'aꞈ shehˆ hkeh peuˬ nuˇ nyiˇ hkeh peuˬ kaꞈ maˇ na-e ve, cheꞈ naˬ jaˇ ve zuhꞈ muiˉ kaꞈ maˇ k'ai-o ve, hk'e te leh taˇ cheˬ leuˉ lo laˬ leh taˇ cheˬ leuˉ ca k'awꞈ gu la ve, taˇ cheˬ leuˉ saˍ laꞈ g'oˍ ma naˆ tsuhˇ k'awꞈ juˇ piˇ hk'a naˆ tsuhˇ k'awꞈ dawˬ hk'a maˇ na-e maˇ hkehˇ, zuhꞈ muiˉ k'a maˇ g'a awˬ shehˍ ma kaꞈ cawˇ ve, caˇ tuˬ kaꞈ caˇ maˇ gaˬ ve, uˉ peꞈ naˬ piˇ ve pa taw leh yaˇ loˍ naˬ piˇ pa taw leh caˇ tuˬ kaꞈ caˇ maˇ gaˬ, shehˍ ma kaꞈ nawˉ-ehˍ k'ai ve le. Hk'e te ngaˬ hui yaꞈ shiˉ hk'aˆ-oˬ, oˇ yuˇ shiˍ daꞈ ve teˇ yehˬ cawˬ law chaw suhˉ hpaw la ve, nawˬ naˍ paˇ teˇ hk'aˆ awˬ chehˇ ve, hk'e te oˇ ve geh ca haiˉ leh, a suhˉ teˇ shiˉ shiˉ poˬ ngaˇ nyi htaˇ, hk'aˬ hk'e te leh k'oˆ k'o hkawꞈ nyi htaˇ, laˬ leh awˬ hk'e saˍ laꞈ-oˬ, bon lawˬ ha laˆ yawˇ yaˇ loˍ naˍ leh, awˉ k'aꞈ shehˆ hkeh nuˇ k'aꞈ nyiˇ hkeh hawˉ leh ponˬ maˇ g'a-o law. Shaˍ te k'o shaˍ jaˇ la ve k'oˆ ve, naˬ k'aꞈ naˬ jaˇ awˬ k'aꞈ caˇ maˇ gaˬ-oˬ k'oˆ ve. Hk'e te leh ngaˬ yawˬ laˬ ve, laˬ ve awˬ hk'aw lo mui hk'awˇ nyiˇ maˬ kuˬ leh mui tsuhˍ leh, Yeˍsuˆ ve awˬ lawn caˉ daꞈ leh bon hkawˇ maˍ piˇ ve, ngaˬ awˬ chawˇ saˍ laꞈ kaꞈ teˇ g'aˇ te leh ngaˬ kaꞈ te leh bon hkawˇ maˍ piˇ-a ve chaw, yawˇ chi awˬ mawˉ paˍ sheˍ paˍ geh awˬ k'ai leh, aˉ mvuhˇ hkeh hpeh ve chaw laꞈ sha paˉ awˬ g'awˬ hpeh ve teˇ chu, laꞈ mehˍ paˉ kaꞈ teˇ chu, hk'e hpu le, teˇ pawˆ lehˬ cawˬ k'awꞈ peꞈ kaꞈ chi ma ma teˇ dawˇ lonˉ. Oˇ, aˉ mvuhˇ hkeh hpeh k'o yawˇ k'oˆ ve, bon te piˇ-a k'o na la ve yoˬ k'oˆ k'o shaˍ te k'o shaˍ maˇ na, shaˍ te k'o shaˍ awˬ leh meuˇ gaˬ-oˬ mehˍ k'oˆ leh, Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh aˉ mvuhˇ hkeh hk'a peu-eˬ nuˆ baˬ piˇ leh, laꞈ sheh taˍ leh, Yeˍsuˆ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo bon lawˬ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ hkeh tiˉ ve le, a ma hpehꞈ la le. G'oˇ peˬ ciˉ liˇ ciˉ liˇ naˬ chehˇ ve, maˇ naˬ-oˬ, maˇ naˬ-oˬ, ha maˇ naˬ-oˬ ceˇ yawˇ k'oˆ ve. Hk'e k'o maˇ naˬ k'o hk'aˬ hk'e g'a k'awꞈ te tuˬ le. Yeˍsuˆ k'oˆ ve teˇ g'aˇ le le venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ, Yeˍsuˆ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo baˆtiˆsaˬ hkanˍ yoˬ. Chi hk'e te htaˇ daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu g'a tuˬ yoˬ k'oˆ piˇ-a ve. Teˇ pawˆ lehˬ Yeˍsuˆ ve hk'e iˉ kaˆ tuˬ-a yoˬ k'oˆ ve, awˬ hpawˇ awˬ miˇ ma nyiˇ g'aˇ a suhˉ teˇ shiˉ htaˇ, iˉ kaˆ hk'aw lo, Yeˍsuˆ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo iˉ kaˆ tuˬ piˇ ve. Teˇ pawˆ lehˬ shiˉ peuˬ teˇ nyi neˇ nyi shehˆ nyi gaˬ leh na-oˬ, na-e leh k'awꞈ k'oꞈ ve nawˇ yawˇ chehˇ k'awꞈ. Yawˇ hk'e le ve, yawˇ hk'e le ve teˇ ca, g'oˇ peˬ naˬ leh hk'aˬ ma gu k'aꞈ maˇ g'a ve yaˇ loˍ naˬ ve chi kaꞈ, a suhˉ teˇ nyi k'awꞈ laˬ law shiˉ peuˬ awˇ nyi htaˇ, shiˉ peuˬ awˇ nyi k'awꞈ laˬ oˇ ve kaꞈ hk'e yoˬ. Aˉ mvuhˇ hkeh hpeh kaꞈ chi htuꞈ chi htuꞈ, k'awꞈ peꞈ kaꞈ hk'a biˇ awˬ hpawˇ ma nyiˇ g'aˇ laˬ ve, aˉ mvuhˇ hkeh k'awꞈ tawˆ baˬ piˇ-a leh laꞈ sheh taˍ leh bon lawˬ leh iˉ kaˆ tuˬ piˇ-a leh yaꞈ nyi, oˇ a suhˉ teˇ shiˉ tuˬ piˇ-a ve kaꞈ yaꞈ nyi, a suhˉ teˇ nyi tuˬ piˇ-a ve kaꞈ yaꞈ nyi, ngaˬ hui yaꞈ shiˉ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ ve pawehˇ caˍ awˬ k'awꞈ caˍ piˇ leh, yawˇ hui teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ na-e leh, aˉ hk'aw lo k'oꞈ-e poˬ mehˍ. Haˍleˍluˇyaˬ. Chi ve awˬ hk'e leh, ngaˬ hui cheuˬ leh maˇ heˆ, ngaˬ hui kanˇ paˆ cawˬ leh maˇ heˆ, ngaˬ hui awˬ Yeˍsuˆ haꞈ lawˬ ve, Yeˍsuˆ te caˇ yawˇ te piˇ ve, yawˇ ve yonˍ ve hk'a shuˍ yawˇ awˬ hk'oˆ gaˬ-e leh na-e piˇ ve, awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ. Chi htaꞈ pa taw leh le ngaˬ hui nyi ma uiˍ kuiˬ maˇ cawˬ. Ngaˬ bon lawˬ piˇ leh na-e ve maˇ heˆ mehˍ. Ngaˬ bon lawˬ piˇ ve chi, bon lawˬ ve chi, Yeˍsuˆ htaꞈ hto piˇ ve, Yeˍsuˆ yawˇ ve kanˇ paˆ te leh, chi ve naˬ shehˍ ma yawˇ yonˍ ve hk'e, nawˬ yonˍ ve teˇ ceuˬ lehˬ nawˬ htaꞈ na-e la piˇ peuˬ k'oˆ ve pa taw leh, yawˇ yonˍ leh Yeˍsuˆ ve kanˇ paˆ yawˇ awˬ hk'aw lo loꞈ-e leh na-e ve mehˍ le. Ngaˬ hui awˬ to awˬ hk'aw lo teˇ chiˉ kanˇ paˆ maˇ cawˬ. Yeˍsuˆ yehˇ laˇ ve awˬ hk'eun ceh hpehꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, awˬ hk'eun ceh hpehꞈ ve, mawꞈ k'aw tawˇ yaw puiˉ leh laꞈ sheh hkui sheh k'ai gaˬ laˬ gaˬ, mehˆ shiˍ nyi g'a naˍ paw kaˇ leh bon hkawˇ maˍ piˇ leh yawˇ ve awˬ hk'eun hpehꞈ pa taw, Yeˍsuˆ yawˇ yuˬ yehˇ laˇ ve le. Chi pa taw leh ngaˬ puiˉ leh ngaˬ kanˇ paˆ cawˬ leh ngaˬ cheuˬ leh chi hk'e ve na-e ve maˇ heˆ le. Yeˍsuˆ htaꞈ hto piˇ leh na-e tuˬ maˇ na-e tuˬ ve hk'a peu-eˬ chaw, Yeˍsuˆ yawˇ ceh yawˇ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo cawˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh awˬ g'aˇ piˇ gaˇ ve yoˬ. Chi pa taw leh awˬ hk'e awˬ viˉ awˬ nyi hk'a pawˇ cuˬ hpawˇ ve mui na chehˇ law k'o kaꞈ le, awˬ bon uiˍ ve yoˬ ve teˇ hpaˍ-oˬ. Yaꞈ nyi awˬ hk'e awˬ leh meuˇ ve awˬ co awˬ yanˇ gaˬ pa taw leh, cuˇ yiˍ cawˬ tuˬ ve loˍ ve, cuˇ yiˍ cawˬ ve k'oˆ a htoꞈ ma ve cuˇ yiˍ cawˬ ve k'oˆ ve maˇ heˆ. Daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu ve kanˇ paˆ htaꞈ g'a ve teˇ ceuˬ lehˬ cuˇ yiˍ cawˬ ve yoˬ. Maˍriˆ kaꞈ daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu htaꞈ pa taw yaˇ hu la ve yoˬ. Eˇliˇsaˍbehˆ kaꞈ daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu hk'a biˇ g'a ve yoˬ. Yaˍhkaˍriˆ kaꞈ tawˇ k'awꞈ yaw puiˉ la htaˇ daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu biˇ leh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ k'oˆ a ve mehˍ awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ. Chi htaꞈ pa taw leh chi hk'awꞈ Christmas chi teˇ pawˆ awˬ hk'aw lo nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ a yeˇ uiˍ leh loˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ lehˬ, awˬ kaˍ awˬ nu ve maˇ heˆ mehˍ, hpu shi mawˇ jeˬ kaꞈ maˇ heˆ mehˍ. Daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu, Yeˍsuˆ paw la htaˇ Awˬ ha hpu awˬ hk'aw lo paw la ve, Yaˍhkaˍriˆ kaꞈ Awˬ ha hpu awˬ hk'aw lo tawˇ yaw ve, Eˇliˇsaˍbehˆ kaꞈ Awˬ ha hpu biˇ leh tawˇ yaw ve hk'a shuˍ, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui kaꞈ Yeˍsuˆ paw la ve chi teˇ pawˆ Awˬ ha hpu biˇ leh bon maˍ ve, Awˬ ha hpu biˇ leh tawˇ yaw ve, Awˬ ha hpu biˇ leh chiˇ mvuh ve hpehꞈ piˇ-oˆ. Christmas awˬ pon Yeˍsuˆ htaꞈ taˇ dawˇ haˍ tcuh piˇ-oˆ ve teˇ hpaˍ-oˬ. Yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ laiˉ moˍ laiˉ moˍ htaꞈ hk'aˬ teˇ moˍ teˇ k'o ngaˬ maˇ k'oˆ gaˇ-oˬ le. Mehˆ shiˍ hk'oˆ nyi mawˬ ve a shu teˇ g'aˇ kaꞈ Yeˍsuˆ ve awˬ lawn bon maˍ ve hk'aw lo, Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve, Merry Christmas te ve, Yeˍsuˆ paw la ve awˬ nyi te ve awˬ hk'aw lo, Yeˍsuˆ nyi hk'aˇ suh lawꞈ lawꞈ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aˬ nyiˇ moˍ cawˬ le naˍ, hk'aˬ nyiˇ g'aˇ cawˬ le naˍ k'oˆ ve htaꞈ yaꞈ nyi k'awꞈ chaw leh, nawˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ngaˬ maˇ kaꞈ la jaw, oˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ngaˬ maˇ k'ai jaw. Chi ve htaꞈ a shu yawˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo yawˇ shawˍ nyi tehˆ nyi awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, Yeˍsuˆ paw la ve awˬ hk'aw lo daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu g'a leh, Yaˍhkaˍriˆ hk'a shuˍ chiˇ mvuh puiˉ ve hpehꞈ piˇ-oˆ. Yeˍsuˆ paw la ve awˬ hk'aw lo Maˍriˆ hk'a shuˍ hkanˍ pfuhˇ ve Awˬ ha hpu awˬ hk'aw lo paw la ve chaw hpehꞈ piˇ-oˆ. Eˇliˇsaˍbehˆ hk'a shuˍ daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu g'a leh bon naꞈ piˇ puiˉ ve chaw hpehꞈ piˇ-oˆ k'oˆ leh awˬ g'aˇ piˇ gaˇ ve Awˬ ha hpu g'a tuˬ ve a yeˇ uiˍ ve, chi hk'e te ve teˇ yanˇ htaˇ yaꞈ nyi Christmas te ve awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ nyi ma luˬ ve awˬ ceuˬ hk'a biˇ cawˬ ve teˇ hpaˍ-oˬ. Oˇ, yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ Christmas te ve awˬ hk'aw lo, mvuhˇ hpeuꞈ aˉ k'o laꞈ shawˍ piˇ daꞈ ve te hk'a, bon yehˬ hk'aw kaꞈ te hk'a, tzuhˬ dawˬ sha caˇ ve biˬ yaˬ dawˬ ve, nawˬ hui hk'aˬ ma te kaꞈ te, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh luˬ tuˬ awˬ pon ceh tiˉ te chehˇ ve yoˬ ve teˇ hpaˍ-oˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, venˇbaˆ nyiˇ pawˆ taˇ k'awꞈ g'a pfuhˇ piˇ lawˬ. Yiˬ hk'awꞈ awˬ hk'aw lo leh hk'a g'a kaˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le hk'a dehꞈ k'oˆ daꞈ k'ai. Yeˍsuˆ paw la ve te k'o tzuhˬ taˇ dawˬ, biˬ yaˬ taˇ dawˬ hk'a dehꞈ te. Hk'e k'o Yeˍsuˆ biˬ yaˬ leh tzuhˬ dawˬ gaˇ k'o Yeˍsuˆ paw la ve taˇ te-oˬ. Yeˍsuˆ ve a loˍ maˇ cawˇ, nyiˇ po yaꞈ ve mehˬ awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ. Lawˇ kiˍ yaˇ kaꞈ chi hk'e te k'o naˉ, Yeˍsuˆ a yonˍ ve kaꞈ chi hk'e k'awꞈ te shawˍ k'o, nawˬ Yeˍsuˆ a yonˍ leh Awˬ ha hpu g'a ve maˇ heˆ. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ ve a loˍ ceh tiˉ te k'ai ve htaꞈ pa taw leh, hk'e k'o a shu teˇ g'aˇ tzuhˬ dawˬ chehˇ ve, a shu teˇ g'aˇ biˬ yaˬ dawˬ chehˇ ve teˇ k'o ngaˬ maˇ shiˍ mehˍ le. Ngaˬ hui ma mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ maˇ k'oˆ, Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ maˇ k'oˆ, Yeˍsuˆ paw la leh nawˬ cheuˬ a tehꞈ taˇ dawˇ, biˬ yaˬ kawˇ taˇ leh Yeˍsuˆ paw la ve htaꞈ te leh haꞈ yuˬ ve taˇ te, venˇbaˆ g'a mehˬ awˬ viˉ paw nyiˇ po yaꞈ nyiˇ po mehˬ. Oˇ, yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ lo chiˇ nyi a nyi, chaw yaˇ teˇ hpaˍ awˬ leh meuˇ ve awˬ nyi awˬ haˉ yaˇ gaˬ peuˬ ve pa taw leh chi hk'e hpehꞈ chehˇ ve. Chi htaꞈ pa taw leh Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ le k'oˆ k'o, Yeˍsuˆ ve hpu lawˇ mui caˇ k'o, neˇ ve hpu lawˇ taˇ mui caˇ-oˆ. Neˇ ve hpu lawˇ mui caˇ k'o, Yeˍsuˆ ve taˇ mui caˇ-oˆ. Venˇbaˆ maˇ g'a cawˬ tuˬ awˬ pon kaꞈ yaꞈ nyi Christmas te leh Yeˍsuˆ paw la ve htaꞈ te leh awˬ tehˬ awˬ na caˇ ve dawˬ ve shaˍ caˇ leh, daꞈ shawˍ piˇ daꞈ ve bon chiˇ mvuh ve ceh tiˉ k'o te kuiˬ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ shaˍ caˇ leh biˬ yaˬ dawˬ leh bvuhˇ a leh mehˆ nyiˉ a te leh oˇ oˇ te ve chaw, Yeˍsuˆ htaꞈ nyiˇ po te yaꞈ ve mehˬ. Maˇ te ve lehˬ daꞈ a mehˬ awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ. Yeˍsuˆ paw la ve maˇ te ve daꞈ a mehˬ. Nawˬ hui chi hk'e biˬ yaˬ dawˬ leh laiˉ hteuꞈ te leh biˬ yaˬ dawˬ leh tzuhˬ dawˬ leh shaˉ zuhˆ hk'e taw taw te pa loˆ tuˆ hk'a dehꞈ hpaw a leh, Merry Christmas hk'a dehꞈ te a kaꞈ te deˇ yoˬ mehˬ. Yeˍsuˆ ve mehˆ hpfuhˇ htaꞈ haˉ hkui miˇ shoˆ shehˍ chehˇ-oˬ ve mehˬ. Awˬ ha hpu g'a ve maˇ heˆ mehˬ. Oˇ hk'e ve haˉ hkui miˇ shoˆ shehˍ ve, yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ ve Yeˍsuˆ ve paw la ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ ve, kanˇ paˆ cawˬ ve, ha lehˬ tuˬ uiˍ jaˇ ve, venˇbaˆ yaˇ htaꞈ htawꞈ hk'awꞈ laˇ tuˬ ve awˬ nyi awˬ yanˇ awˬ pon kaꞈ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ tzuhˬ yaꞈ biˬ yaˬ dawˬ leh tzuhˬ dawˬ leh chi hk'e te chehˇ k'o, Yeˍsuˆ ve mehˆ hpfuhˇ htaꞈ haˉ hkui maˇ shoˆ shehˍ ve hk'e, nyi Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ Merry Christmas Yeˍsuˆ paw la ve te tehꞈ te na, tzuhˬ dawˬ tehˬ dawˬ na, biˬ yaˬ dawˬ tehˬ dawˬ na k'oˆ laˇ k'o, lawˇ kiˍ yaˇ buˇ daꞈ baˬ taˍ leh lawˇ kiˍ yaˇ htaꞈ aˉ peu daꞈ k'o, hk'aˬ hk'e le. Chi ve hk'a shu teˇ g'aˇ dawˬ chehˇ ve ngaˬ maˇ shiˍ mehˍ le. Yaꞈ hk'aˇ, miˬguiˬ hk'oˆ lo chaw hk'a peu-eˬ chi hk'e te chehˇ ve k'oˆ ve chi, awˬ lawn sha taˇ g'a kaˇ ve yoˬ. Chi pa taw, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ chi hk'awꞈ Christmas te ve, 2026 hk'awꞈ ve awˬ leh meuˇ ve awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ nyi ma luˬ tuˬ htaꞈ taˇ hpehꞈ piˇ. Teˇ g'aˇ le le daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu g'a leh, Yeˍsuˆ moˍ cawˬ kuiˬ lo ca laˬ leh ca shiˍ hk'awꞈ la htaˇ, mehˆ teˇ mehˆ tiˉ awˬ to k'awꞈ peˬ k'awꞈ pa leh, co ha awˬ to te leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh laꞈ shawˍ yuˬ tuˬ awˬ pon g'a chiˇ taˆ-e ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ-a veuˬ tehꞈ k'oˆ leh, yaꞈ puiˉ aˉ chi ma ceh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ mehˍ. Awˬ bon uiˍ jaˇ. Nyi laˇ te laˇ chehˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le, co paˆ paˇ ve hk'a peu-eˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve chi awˬ hk'aw lo dawˇ sha ha lehˬ ve gawˬ daꞈ ve awˬ bon hk'a biˇ k'awꞈ caˉ leh gaˬ la piˇ-oˆ. Haˍleˍluˇyaˍ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve bon uiˍ jaˇ. Maꞈ hpawˇ lo htaiˇ hpawˇ lo chehˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ, nawˬ ve tawˇ hkawˇ chi htaꞈ na yuˬ chehˇ ve nyi chehˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ. Yaꞈ nyi nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le ve ponˬ la ve awˬ nyi awˬ haˉ awˬ yanˇ, ponˬ la ve teˇ hk'awꞈ Merry Christmas Yeˍsuˆ paw la ve htaꞈ te leh, tzuhˬ dawˬ shaˍ caˇ ve htaꞈ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh, yaꞈ nyi awˬ pon Yeˍsuˆ paw la ve awˬ hk'aw lo awˬ tehˬ awˬ na daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu htaꞈ g'a leh, chiˇ mvuh puiˉ ve Yaˍhkaˍliˆ hk'a shuˍ ehˍ, chiˇ mvuh puiˉ ve Maˍriˆ hk'a shuˍ ehˍ, chiˇ mvuh puiˉ ve Eˇliˇsaˍbehˆ hk'a shuˍ ehˍ hpehꞈ la tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui ve awˬ to hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo nawˬ ve daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu chehˇ leh uˉ peunˍ leh g'awˬ yuˬ sheh k'ai laˇ-oˆ. Maˇ daꞈ ve nyi ma shiˍ awˬ hk'aw lo hk'a peu-eˬ htaꞈ yuˬ baˬ hpui baˬ laˇ-oˆ. Yeˍsuˆ ve a loˍ awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ puiˉ tuˬ awˬ pon ga laˇ-oˆ. Chi hk'awꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve dawˇ sha ha lehˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hk'a na chehˇ ve teˇ g'aˇ le le hk'oˆ k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ peu leh bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Aˍmenˍ. Haˍleˍluˇyaˍ. Teˇ g'aˇ le le awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ, awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ. Yaꞈ paˉ hk'a na chehˇ ve teˇ g'aˇ le le, Yeˍsuˆ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ leh, bon uiˍ hkawˇ yaw laˇ ve yoˬ mehˍ. Awˬ bon uiˍ jaˇ.